Yuh subscribe yet? Mi nah go a work today, man. Yeah. Wah wrong wid yuh? A dat mi seh. And mi done alright. Yeah, man, later. Yeah. Michael! Oi! Mi can come? Yeah, man, di door open. Come. Oh, cause mi nuh waan come round yah and yuh a do nothing round yah, yuh know. Wi do wah? Wah mi fi yah do? Mi can ask yuh something? Yuh good? Ask mi wah? Yeah, mi good. No, Marika, mi really haffi ask yuh. Because mi keep on a see yuh post these things pon yuh status. Yuh sure yuh and Mister Lover Boy good? Wi alright. No, yuh cyaan tell mi nothing. Mi know unu nuh alright because other day yuh post seh yuh a wash some clothes and yuh a this and yuh a that. And when mi come over yuh wash it true, and then yuh post seh going to the beach. And when time mi look, mi see yuh a beach it true. So literally anything yuh post go so. So mi see yuh a post some things bout yuh and him and problems and, Marika, just tell mi di truth. Yuh know yuh cyaan tell lie. All yuh people post things pon dem status. Yuh know, yuh post things because yuh waan post it. Suppose mi post it seh mi a smoke and mi deh and mi nuh haffi deh smoke fi true. Mi just post it cause mi feel like mi waan post it. Yuh nah get wah mi a seh. Mi a seh, other day yuh post seh going to the beach, right? Right? Right. Yuh never go a beach. Yeah, end up that's And yuh post, yes, other morning yuh post seh, washing my sheets. Yuh never wash yuh sheet dem? No, mi did a wash panty. Mi come over yah and see whole a yuh sheet dem spread out pon di wire dem, so stop tell mi lie. Marika, remember mi come over yah dat day. Aliyah. Something is wrong. I know something is up. Aliyah, nothing nuh wrong. Nothing nuh wrong. Mi just post it because mi feel like mi waan post it. Yuh understand? Just remember this day seh yuh siddung and look inna mi face and tell mi lie. Mi nah lie to yuh. Yuh are, Marika, yuh a lie. Yuh mek mi a chat foolish. You are telling lie. Mi nah lie fi true. You are, Marika. You literally, bwoy, a first yuh ever do this. Yuh literally just siddung and look inna mi face and tell mi lie. Di man deh a work and mi miss him, so mi just post something pon mi status. Simple. Dat deh posting deh nuh signify seh yuh miss someone. It signify seh yuh wish di person did, yuh wish di person a walk and carry just lick him, or yuh wish him a walk and drop down and dead or something. And dat deh post dat it signify. It nuh signify seh yuh miss him. So yuh cyaan fool mi. So yuh see dem something yah weh yuh a post pon yuh status, people will kill yuh for it, yuh know. Cause even if yuh a go a White House or Sav now, yuh deh post, going to Sav soon. Yuh a post a location. When yuh reach Sav, just reach Sav. Marika, so mi know yuh. Hey, listen to mi. Mi nuh understand why yuh so interested inna mi business, by the way. Because knowing you, yuh nuh post things pon yuh status. And yuh secretive. If yuh down inna yuh yard and something happen to yuh, nobody nah know, 'cause yuh nah tell nobody yuh business. A so yuh stay. Yeah, a so mi stay, yes, but mi have my reason. Why, wah yuh reason? Mi nuh find di right somebody fi siddung and talk to bout my problem as yet. But listen here now, a nuh seh mi nuh find di right person. No, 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 no. Mi understand wah yuh a seh. No, listen mi. Listen mi. Yuh see like how mi come inna yuh yard now? A because mi concern bout yuh, Marika. Yuh see, if when mi a go through my problems dem, yuh did come a my yard and come and seh, "What's wrong with you? What is this?" Yuh never yet do that. So how mi fi siddung and talk to yuh bout mi business? Tell mi now. Aliyah, Aliyah, how mi fi come inna yuh yard come seh wah di or this and that when mi nuh know if nothing wrong wid yuh? Yuh nuh haffi know. Yuh can just use yuh instinct, Marika. Yuh can just come. Yuh nuh haffi come ask mi bout mi business, yuh know. Yuh can come check pon mi and seh yuh good. And mi always be di one fi come. Marika, yuh okay? Everything, yuh eat, yuh this and mi. Yuh notice seh mi always a be di one deh. Yuh know why yuh always come? Because yuh deh pon mi status. Not because yuh deh pon mi status, that nuh mean seh dat deh mood deh mi inna. Yuh understand? Let mi tell yuh something. A true because mi care bout yuh and mi concern. And that's why. Yuh see, if mi never care bout yuh, Marika, mi wouldn't deh here so right now. And yuh know that too. Because when mi nuh care, mi just nuh care. Mi understand wah yuh a seh, Aliyah. But what? Yuh secretive. And that I I am a secretive person. And as mi tell yuh, mi can't, Marika, yuh know wah mi go through inna life. Yuh know seh mi can't too trust people so. But so mi haffi secretive. Yuh, but yuh don't trust mi. How mi a go trust yuh when yuh don't trust mi? Wah yuh mean by mi nuh trust yuh? Yuh haffi earn my trust. Just like how mi a try hard fi earn your trust, yuh have to earn mine. Because mi deh yah a try, nuh, Marika. And yuh keep on a push mi bout nothing nuh happen when mi know something is up. So mi have one question weh mi waan ask yuh, Marika. Go ahead. Are we friends? Mi really need fi know if we a friend or wah, Marika. Oh, yuh can't answer. No worry yuhself, yuh nuh haffi bother answer. Yuh just gi mi answer. No, mi a done, mi a lef yuh place. Mi nuh gi yuh no answer. Mi a lef yuh place. Just remember this, yuh hear? Good man. No, mi nuh inna dat, yuh know. But we a, come, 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 come. Mi nuh inna dat, bredda. Mi tired fi tell yuh seh, stop mek mi see yuh, mi business pon yuh status. Much time mi a tell yuh. Wah yuh mean? Mi nuh waan see mi business pon, mi nuh waan deh pon yuh status. Stop put mi pon yuh status. Oh. Stop put mi pon yuh status. 5 years we deh. Mi nuh business. Don't put mi pon yuh status. Oh, dat mean seh a hide and seek ting we a deal wid. A nuh no hide and seek. Mi nuh waan deh pon nobody. Yuh see mi haffi put pon mi status. Don't put mi pon yuh status. Put mi pon yuh status again, yeah, we see. Really? Tek yuh phone and fling inna wall. Just put mi pon, phone inna wall. Put mi pon yuh status now. Tek it, fling inna wall. Wah we inna? A relationship or bredda and sista ting? Because mi nuh understand wah a gwaan yah so. Wah yuh mean yuh nuh waan deh pon mi status? Yuh a post di negative part. Yuh cyaan do something. Mi tell yuh seh, go wash yuh dirty clothes dem. Yuh gone post it. Mi nuh inna dat, man. Mi nuh inna dat. Stop do dem something deh. If yuh did a post one good ting and seh alright, but yuh a post di negative tings. A wah, fi yuh status alone can mek fi negative tings. Come in from work and mi cyaan get no rest. Sure. Wah yuh mean yuh cyaan get no rest? Yuh, as mi come in, a yuh dat. Yuh just all up inna mi face. So yuh run come hug mi. Yuh call mi short a hug. Stop do dem something dem, man. Stop do dem something. Oh, what kind a man yuh be? No man nah call mi. Yuh lucky, yuh hear? Yuh lucky. But dis nuh safe. Do wah mi tell yuh fi do. Mi a tek yuh and fling inna wall, yuh think a joke. Mek it mash up. Any day yuh think yuh name, anything weh yuh name, tek mi phone and fling inna wall. Post negative thoughts. I'ma show yuh which God yuh serving. Post negative thoughts now. Yuh think mi afraid a yuh? Post negative thoughts. Another, raise yuh hand offa mi again. Mi gi yuh mi slippers inna yuh face. Yuh bright. Mi cyaan bother. Mi a go hold a shower. Bye. Frowsy like a wah? What a, if yuh glad seh yuh have somebody fi come home to. Alright, thanks, yuh hear? Yo, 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 wah gwaan? Wah gwaan? Come here now. How are you? Yuh nuh know seh a di blasted girl yuh have up a yard, man. Every minute yuh a carry business pon status, everything yuh post pon status. Jesus Christ, come over here so, I see him. Come here so, stand up here so now, mi and yuh haffi talk good, man. Stand up here so now, mi a move so. Yuh forgot seh mi a yuh big sister? Mi remember, man, remember. So yuh a move so. A true di girl up deh, man, get mi. So, wah mi a seh is, mi go over deh, yuh know. Yeah. And mi been a talk to her, 'cause she keep on a push mi weh. I remember mi sister and I, yuh know, but a not even seh sister-in-law, mi a ask her if mi and her a friend. 'Cause from mi sister-in-law, yuh know seh wi friendship or wi sisterhood fi strong, yuh understand? But she a push mi weh, so mi just lef her over deh and seh mi a go a mi yard. Mi go and mi go through tired, mi a tell yuh seh mi tired. I see, true mi see dat mi nuh go inna no good vibes. Go in and come run, come. Hope mi a push mi off. No, tek time wid her. No. A nuh so mommy grow yuh. Yuh nuh push woman, yuh nuh lick woman, yuh nuh do Mi nuh lick dem, mi push him, mi nuh lick him, mi push him. Yuh nuh supposed to push him neither. Yuh supposed to can sit down and have a decent conversation. But mi tell him, mi tell him and him nah learn. It a go through this and come through this. This time, mi know yuh standing, this time yuh go seh, "Yo, stop post mi business pon status and all this or that." Yeah, dat mi tell him. Yuh see it? Yuh need fi sit her down and talk to her properly. Seh, "Yo, B, yuh know seh dem something deh pon yuh status, mi nuh really like dem." Watch out, I know when she post, I know when she post, she a post bare negative thoughts bout mi. Because yuh a If mi seh something to her, no, if mi tell her go wash her dirty clothes, she a go post dat pon her status. Like him a seh, "Bwoy, mi boyfriend seh mi go wash mi dirty clothes dem." No, nuh so it work, man. Mi seh wash yuh dirty clothes, yuh wash yuh dirty clothes, yuh stop post pon status. Mi nuh know fi seh. Sure. Mi go over deh and talk to her and she seh nothing nuh wrong, unu good. And mi know seh unu nuh good. But yo, mi a go a shop, 'cause right now mi brain nuh deh so. So yuh nah come look fi mommy? Tell mommy seh she see mi when she see mi, and mi see her when mi see her. So give mi $1,000 nuh, bredda. Mi nuh have no money, girl. Nuh tek out di stress fi mi. Sorry, gwaan. What's the, mi lick it? Hey. Yeah. Only a man can cook fi dem. A bat. Weh yuh come yah so fa? Wah mi tell yuh bout di style deh? What style? Dat weh yuh a do. Mi tell yuh fi come clean up yuh meat, yuh nuh waan come clean up yuh meat. Yuh inna pon phone a throw people status like people status can feed yuh. Eh? Why, wah happen to yuh and di status business? A proud, mi proud a yuh, yuh know. Mek mi a video yuh and a put up on mi status, yuh know. Yuh know mi proud a yuh. Yeah, yuh, but not everybody pon yuh status. When yuh deh pon di toilet, yuh a video it and a post it. Eh? Sometimes. Some, bredda, stop put mi pon yuh status. Stop put So mi can't chop up di chicken so like yuh ignorant or something. Yuh all broke mi vibe. Not to, yuh know, finish it. Finish it. Finish. So weh yuh a gwaan so fa? Mi nuh like yuh style, bredda. What kind a relationship this? Mi video miself. All a good woman wi get up early inna di morning and cut up meat and cook food fi dem man. Marika! Come nuh, girl, yuh nuh done call mi and tell mi seh yuh a come already. So mi nuh still haffi knock, yuh a gwaan like seh a my house. Weh yuh seh a gwaan now? Deh yah look pon yuh, better one. Then how mi become a better one? Tell mi, how mi become a better one? Eh? Anyway, mi call yuh over here fi talk to yuh. Talk to mi bout wah? Mi, girl. No, girl, Tia. More. So why yuh skin up yuh face so? Yuh tek too long fi tell mi wah yuh a tell mi. Talk to mi nuh, man. A crime fi be loyal? If a crime fi be loyal, mi never hear seh nobody go a prison or jail fi be loyal. So weh dat a come from? Like, yuh do everything inna a relationship just fi mek yuh partner happy. Yuh try yuh best fi nuh cheat. Yuh do everything yuh know yuh can do and something, but yet problem still deh deh. Problem ever deh yuh do and yuh always feel like a yuh a bad one. And because mi being truthful, mi just put things pon mi status. Mi nuh know if mi a do something wrong. So, wait deh. Wah happen right now? Di man a seh yuh nuh like, wah, explain to mi, 'cause mi nuh understand. Weh mi a seh to yuh, it's like him have a problem wid everything weh mi do. Mi nah cheat, mi nah go out a party, mi nah, yuh know, mi nah do certain things. Yuh understand? But yet, when mi post things pon mi status, him have a problem. Girl, mi nuh see nothing wrong wid dat. Den a dat yuh really call mi over yah fi, and a ask bout Loyal? Yeah. Girl, nothing nuh wrong wid dat. Post weh yuh waan post. All when yuh a brush yuh teeth, if yuh waan post, yuh post as long as yuh teeth don't rotten. Guess what? Enough a dat too. Di food weh yuh have a cook in deh, it nuh done yet? Eh? Yeah, it done cook already, smell it. Smell wah? A yuh status mi tune into and see yuh a cook over here. And mi did, yuh think a true yuh call mi mek mi hurry up and come? A hungry mi hungry. So yuh nuh have nothing inna yuh yard? Hello. Mi see dat deh nice food deh weh mi see yuh deh prepare. All when mi have sitten a my yard a your food mi want. Fi tell yuh di truth, it done, yuh know. Hold on, yeah. Weh yuh seh? It done. It coulda never done. A likkle bit a 2 a wi, yuh know, a 2 a wi mi did a cook fah, so dem nuh deh yah fi yuh. Yuh shoulda text mi, yuh shoulda tune in pon di status and seh mi want some a yuh food. But yuh never tune in. A surprise, more surprise yuh come over yah. When mi deh pon mi way, mi see yuh call mi. Mi a seh, come yah, can smell di rat, so mi a come. Surprise mi fi mi food. But big But yuh nuh see yuh. Yuh know weh mi want yuh post next? What? All if yuh win $1 million. Dat mi want yuh post. Post it. Don't stop post. Girl, proud a weh yuh a post. Wah wrong wid yuh? Eh? Weh yuh a doubt yuhself fah, girl? Yuh nuh confident? Yeah, mi confident inna miself. Girl, nuh mek no man mek yuh stop do weh yuh want fi do. If yuh want post, yuh post. Simple. But anyways, I deh go tek my leave because yuh seh di food done. Yeah, done, man, later. Yuh sure seh it done? Mi can go check. Jesus. Eh? Mi seh if I have a likkle rice and gravy. Anyways. No rice and gravy. Aye, aye, don't touch mi. No rice and gravy, no run di later. Mi and yuh wi chat, yuh know fi wi ting go already. Yeah, man. Zeen? What is this? Yuh just come out so. Like dem just come out so. Yuh deh yah, man? So a gwaan. Jaja, wah happen? Mi deh here, all of a sudden mi deh here a do some writing pon dis yah. And all a it just conk out and nah come and back nor nothing. Maybe yuh waan fix. Mi nuh know. But mek mi ask yuh something. Yuh ever wonder yet and go pon yuh phone and see weh yuh sister a post? Bwoy. If him a wash panty, him a video it post it. Mi nuh see him post no video yet a sexting. But if him a cook, him a post it. If him a go down di road, him a post it. Mi nuh know wah else yuh see. Yuh ever see it? Mi see dem all di while, even other day, mi a pass. Mi go down a shop down deh so go buy one juice. Yeah. And mi see mi bredda tep like a madman, yuh know, a living mad. When mi tap him and ask him wah happen to him, seh di girl out fi mad him. Him seh anything him seh to di girl, di girl post it and him don't like it. So before dat, before mi see mi bredda down a shop, mi come over here, yuh know, come talk to her bout it. 'Cause mi and her a friend. Yuh see, through mi sister-in-law, mi think seh, yeah, wi cool, but wi nuh cool, 'cause mi siddung and ask her if mi and her a friend and she didn't even seh nothing, she just seh so. And mi feel a way bout it, so mi just step out. Yuh understand? She a seh, nothing nuh do her, even though, yuh know, mi know something do her. Why she a post dem something deh? Mi bredda seh, a so she see anything she do, she post. So, mi cyaan stop it, yuh cyaan stop it, not even mi bredda can stop it, a who a go stop it? Let mi ask yuh something. Yuh bredda start beat her yet? No, mi bredda nah beat him. Mi bredda nuh dem type a man deh. No, no, no. To wah she a post pon her status, it look like a beat him and a beat her over deh, or she a try hide something, or try mek mi know something, but A dat mi think seh a beat him man a beat him over deh, yuh know. No, no, no. Mek mi tell yuh something. Even if mi bredda a beat him, or if mi bredda near fi beat him, or if mi hear seh him beat him, or abuse him or something, dat a different story, yuh understand? Yes, but anybody woulda think seh a beat him a beat him over deh, cause towards weh she a post pon her status, anybody coulda think dat. Listen mi. Yuh understand? That's none of my business, yuh understand? My business deh right here so, and yuh know fun thing about it, why a nuh my business? Because mi go over di other day and a try, and just a try comfort her and something, and she shame mi like a dog, so mi and her done. Wait. My business deh ya so. Aight, aight, aight. A wah? Mi a go cause bad energy. Mi cyaan tan ya so. Later. So what kinda style dis ya? Oh, mi nuh allow fi come in here. Mi never seh nothing, but yuh just come tan up behind mi. Yuh didn't even clear yuh throat when mi hear seh yuh a come. Yuh coulda kill mi, yuh know. A wah, unu did a chat mi? Mi a yuh friend? Anyway, a nuh dat mi come over yah bout. Mi come over yah earlier fi tell yuh seh mi sorry. Mi sorry fi when I come over yah di other day and yuh a talk to mi, mi gi yuh a bad energy. Mi start off wid a Wait deh, wait, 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 no, wait, no. Talk again. Massa God. Wah yuh seh? Mi just come fi tell yuh seh mi sorry. Marika, yuh sorry? A how mi phone? Mi haffi go look if it deh pon yuh status. Seh mi a go over earlier, yuh a go tell him sorry. Nuh put it pon mi status yet. Mi lef out. Yeah, deh yet. Marika, mi tell yuh seh nuh everything fi a go pon status. Yuh come over here fi apologize, right? And di same problem mi and yuh have mek yuh, mi haffi seh yuh kick mi out a yuh house, yuh know, because mi ask yuh a question, your answer was, so basically yuh kick mi out a yuh house, yuh run mi out. And then now yuh come back and tell mi bout how maybe yuh put it pon yuh status later. Marika, yuh nah learn. If mi did waan put it pon mi status, mi put it pon mi status earlier, but mi nuh put it pon mi status. Yuh nah learn. Yuh know seh dem some a di people wi kill yuh. Cause if yuh post yuh every move pon yuh status, yuh a go a yuh bed, going to bed now. Tomorrow yuh a go Sav in a few. Just reach back from Sav. White House in a few. Mi a cook mi dinner, yuh know. Alright, earlier, yuh nuh haffi deh mek it Marika, di people wi know. Suppose somebody a plan fi kill yuh and dem go see yuh post Sav in a few. Dem know seh yuh a go a Sav, dem go a Sav go lay wid yuh and do wah dem fi do. Marika, dat nuh good. Alright, earlier. Because mi come over here and talk to yuh. And yuh Marika, mi nah hearing yuh. Yuh a talk down a one voice weh down a so. And when yuh deh over deh a chat bout yuh status a day, yuh voice deh loud, Marika. So talk mek mi hear yuh. Earlier, mi nuh do nobody nothing fi nobody waan kill mi or attack mi or whatsoever. Mek mi ask yuh a question. Yuh haffi do somebody something fi somebody do something to yuh? No, but mi live good wid people. Mi live good wid people, Marika, and somebody weh a pass a so a see mi wid one clean shoes now and bad mind mi fi it and kill mi for it. Yuh nuh haffi do nobody nothing. Earlier, yuh know, mi nuh see sense why mi come over here, yeah. Dis nah mek no sense to mi. Yuh know wah? Later, because mi nuh understand yuh none at all. Yeah, yuh need fi understand yuhself before yuh can understand somebody. Go on bout yuh business. Ah, yuh a next one. Pinky! Pinky! Bum pants, yuh girl. Weh yuh deh so? I nuh see a Pinky, mi go check fi di minute, she nuh deh here. Yeah man, Pinky, what up? A long time mi nuh see her, yuh know. A real talk deh so. It's been a while, too long. Eh? So yuh do? How yuh do? Mi deh yah, mi good and everything, so. How bout mi man, Lord Jesus, weh yuh come from? School. Yuh come from far, yuh know. Yuh look good too. Lord Jesus, life a treat yuh good. Mi look good and all these things. I tell yuh, yo, hear wah? Put di number pon yuh phone, man. And ting, and mi go text yuh, and yuh save mine. Yeah, man. So we can, yuh know what I mean? Yuh see mi number deh. See, so mi a call yuh now, and yuh can save it. Yeah, man, just ring off di phone. Yeah, mi get it. Yuh get it? Yeah. Alright, see it deh. See it deh. Yeah, so as mi seh, mi deh, I just a go and tek mi time and shub, yuh know, shub through. Yuh know di ting, go put, yuh know, put in some work and so forth. Yuh know, so it's a hot hairstyle, weh yuh plan fi go out? Yuh a go pon one date or something? Oh, dat a nuh yuh business. Yeah, always have something about yuh, yuh know. But seriously, a one date yuh go pon now? Wah yuh waan know then? Mi just, yuh know, just curious. Yuh know, fi mi, a few things here fi dem time deh. Mi know. From dem time to this, so to, yeah, no, mi just a do mi hair because, yuh know, gyal haffi look good and all these things. Alright. But yuh have a boyfriend? Seriously, like, yeah, mi have a boyfriend. Yuh live with him? Yeah. Him a treat yuh good? Wah wrong wid yuh? Just a quick, yuh know, mi just a come back up to speed, yuh know, fi know wah a gwaan inna yuh life and so forth. 'Cause yuh know seh we are good friends, right? Mi know dat. Yuh know dat, man. So yuh nuh have a girlfriend? Yeah, Pinky a mi. Yuh know, oh, Pinky, yeah, Pinky then. Yeah, man, Pinky a mi girl. But to be honest, yo, trust mi, sometimes she mek mi feel like mi cyaan talk to nobody at all. Dat nuh right. Yeah, like, we reason with people like this, like, have fun. Like, right now, mi haffi wonder, but guess what now? I think I run back she deh, so yuh can go and check her and ting. Mi a link yuh, yuh know. Yuh know what I mean? So we a talk definitely. Alright? Dirty dog. Pinky. Dirty dog, shit up yuh yard so. Go deh, dog. Wah dog do today? Mi just fling yuh over deh so. Hey, wah gwaan? Mi deh yah. A mi hair mi waan yuh fi do, yuh know. Yuh hair? Mm-hmm. When yuh can do it? Mi nuh know, yuh know, mi nuh sure. Wah yuh mean yuh nuh know, yuh nuh sure? Alright, next week, girl. Next week, Thursday. No, girl, yuh mad? Next week too long. Mi waan fi do this week. Alright then. This week when? Thursday. So wah yuh a gwaan so fah? Girl, how mi a gwaan? Mi cyaan talk again. Mi cyaan talk outta mi good mouth. How mi a gwaan? Alright, next week Thursday mi see yuh, yeah? Thursday mi see yuh. Why mi a seh next week? A true yuh seh next week. Oh, yeah. Thursday. What time? Come 10 o'clock. Alright, 10 o'clock Thursday. Mm-hmm. Oh. Alright, later. Later. Yeah. Public later. Alright, girl. Yo. Hey. Mi haffi wonder if something deh, yuh know. Weh yuh and she have, get up, mi a talk to yuh, get up. Pinky, wah, alright. Wah really a gwaan now? Wait, I see yuh come out with this, yuh a cricketer? Yeah? Yuh a cricketer? Mi a talk to yuh now. Wah mean seh yuh a talk to mi? Get up, mi a talk. No, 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 no. Come sit down. Weh yuh and she have? Come sit down, come sit down, that's what I say. Answer the question. Weh yuh and she have? Let mi seh weh mi and she have. Wah happen to yuh? Yuh always a create one vibe over something mi nuh know, babe. Mi think we pass that stage already, yuh know. That jealousy stage a mek yuh feel like seh mi nuh involve certain way and just mi and yuh alone. Yuh know, don't gi mi that look deh. Don't gi mi that, Pinky. Don't gi mi that look deh. Yuh know mi, mi nuh understand. What kind a dealings yuh and she inna? Alright. Mi know her a long time. Yuh nuh memba one girl who mi used to talk bout seh yuh used to... Shut up. Shut up, because yuh see, di lies just deh all over yuh face. Mi did a cock mi ears a listen to everything weh unu a seh. Weh yuh mean cock yuh ears? Weh yuh talk bout? Hey! So yuh a peep pon mi? Yuh think yuh see yuh inside a cook some food? Yuh just a peep pon mi all this time? Eh? Mi ask yuh one question. Everything weh mi a do fi yuh, haffi invest inna one other woman? Invest inna weh yuh a talk bout? Mi nuh understand how invest and other woman come inna di situation. Mi and yuh deh so we a build, yuh a do yuh likkle hairdresser shop. Mi help yuh fi get two hair dryer and ting, di best of di best. Babe, wah happen to yuh, man? Quit di foolishness now. No, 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 hold on, hold on, hold on. My money a fi yuh though. Yeah. And your money a fi mi though. Yeah. So wah? Nothing nuh wrong wid dat. So wah dis fah? What is this? Under mi nose yuh a cheat pon mi. Mi nah cheat. Come on, babe. Mi nuh... So wah mi see and wah mi hear? Weh yuh hear? Mi and she a good friend a long time from way back, and mi just seh to her seh, "Gi mi back yuh number, because guess what? Maybe mi can link her up and get some work down her place." Mi seh a construction ting mi do as well, yuh know. Yes. Yeah. Far mi a come from though. And wah change dat from seh a far we a come from? Nothing nuh change it. Mi nuh change it, but it come like seh yuh waan change it. Listen to mi. So talk to mi. Alright, hear mi a tell yuh seh. Mi appreciate seh yuh jealous over mi, but mi nuh appreciate seh yuh come out yah wid baton. Like seh a mi a one ball yuh a go beat or something. Yuh know how it feel fi now siddung and have yuh woman a walk round now wid one baton fi come beat yuh? Beat mi fi what? No, mi shoulda buss yuh head. Buss mi head fi what? Mi shoulda come out wid and trim yuh. Yuh see di anger ting deh, yo, and yuh know seh mi, when mi talk to yuh mother bout di anger ting, yuh know, mi tell her seh she need fi talk to yuh, yuh know, because yuh a try fi bring out one character outta mi weh is not there. And mi nuh waan be so aggressive. Mi nuh like a tone neither. No, send mi go a mad house. Send mi go a mad house. But yuh tell my mother fi talk to mi. Send mi go a mad house. What yuh mean send mi go a mad house? Mi cyaan stop. Mi cyaan have a woman mi siddung and reason wid. Every time mi seh hi to somebody, yuh feel like mi and dem, mi a jump inna dem panty or something. 'Cause yuh a liar. What yuh mean seh mi a liar? Yuh hear yuh voice a echo round di place? Yuh a liar. People nuh suppose to hear wi voice right yah so. What, everybody a know wah a gwaan, eh? Yo, this is not something weh wi suppose to entertain. This a negative energy towards relationship. What, I mek a bill, no? Yuh know what? Alright. Yuh know wah gwaan happen? Yuh a push mi fi lef da place, yuh know, Pinky. Yuh a push mi fi lef out yuh place, yuh know. A dat mi a tell yuh, yuh know. Hold on deh. What yuh mean seh hold on deh? Yuh a push mi fi just tell yuh seh, alright, I eat dat, yuh know. Hold on deh. A who a hold on pon yuh? Let mi seh who a hold on pon mi. Who a hold on pon yuh? No, yuh a, alright. Who a hold on pon yuh? Go! Di last time when mi go, and yuh run come mi yard a bawl, and a seh, yuh mek a big mistake. Yuh memba dat? Who deh a bawl? Yuh nuh memba dat? A tears of joy. Tears of joy. So a tears of joy. Mi never deh a bawl over yuh. So yuh lef yuh yard, come a my yard, come bawl tears of joy over mi. Nah, not over mi. Dat yuh a seh. Come on, man. Wake up and smell di coffee. And then when wi come inna yuh room and mi gi yuh round one, yuh seh yuh nah lef outta da house yah. Yuh seh, weh mi a go? Weh mi waan? And mi tell yuh seh mi just waan peace. Yuh nuh memba? Oh, yuh brains. Oh, yuh nuh memba? Oh. A so it go. Let mi tell yuh this, man. It's either yuh waan mi, and mi waan yuh, or yuh just waan mi fi gwaan, or what? No, mi waan yuh, but yuh nuh waan mi. What yuh mean seh mi nuh waan, so? Yuh nuh waan mi, 'cause yuh coulda never under mi nose and then dem deh something deh. What kinda style dat? Yuh know seh every time yuh a seh mi a do something, mi a do, a best mi, alright. Yuh see, a people like unu push people who nah do nothing fi do something, yuh know, because unu a push dem and tell dem seh dem a do it. And then guess what now? It go happen. 'Cause thoughts attract that upon which it is directed. And if yuh keep on a tell, talk negative outta mi, yuh know, round mi aura, what yuh think go happen? Alright, let mi tell yuh something. Carry one a yuh friend dem come yah. Which friend? Mi nuh no friend. Any friend weh, any man friend weh yuh have. A mi bredrin dem. Alright, carry yuh bredrin come right yah so tomorrow. Yuh see when yuh carry him come, mi waan yuh deh round a one corner and listen to fi mi and fi him conversation. Because mi a go look him right under yuh nose. So two can play dat game. So dat yuh a seh. Nonsense. Dat yuh a seh. Try, yuh know. Yuh know what? Mi nah go mek yuh get mi out, yuh know. Know dat. Bwoy! So a wah happen to yuh? How yuh a gwaan so? Oh. Yuh energy just low and yuh a deal wid mi head hoggish like mi name a white fowl or something. A who trouble yuh? Girl, a true mi nuh like tell people mi business, yuh know, 'cause anytime mi tell people mi business, dem tek it and chat mi. Wah yuh mean by, so stop fi a likkle second now? Wah yuh mean by? Girl, di one Marika she. Fi some reason, mi spirit cyaan tek di gyal deh. Which Marika? Mi bredda woman? Yes. Wah yuh mean by yuh spirit cyaan tek her? So yuh nuh know seh she come a mi yard. Seh she waan mi fi do her hair. And mi deh round a one likkle corner. A listen di conversation weh she and mi man deh have. Di gyal a tek mi man under mi nose. Yuh can look pon mi. So, hold on deh, hold on deh, stop. Stop. Marika coulda never a tek yuh man because Marika deh wid mi bredda. A so yuh feel. Di gyal a look mi man under mi nose. Why? And if dis as bad too. Likkle most mi lick him inna head one broad piece a board. Wah mi turn on to yuh, you know. Basically, weh yuh a try seh, Marika come inna yuh yard and come inna yuh yard fi do har head and look yuh man. Yes. First she bawl out mi name and mi hear har, but mi never waan answer har. And she stop to mi man and start chat off har mouth out deh. Yuh waan hear di man a tell har bout how she look good and she a spin and roll. Yes, mi look good. And weh yuh do? Weh yuh mean by weh mi do? Mi just stay so and just a listen. And nuh do nothing at all. Just listen so. Girl, yuh cyaan just rush to things so. And as I see something, yuh rush to it. Anyways, a mi bredda woman, yuh know, but fi seh she a cheat pon my bredda. Nothing nuh good bout har. So mi nah fi go see my bredda and ask my bredda if him and Marika deh or wah, 'cause probably him and mi bredda lef and mi nuh know or something. Girl, something inna something. Hear mi waan yuh fi do, 'cause long time mi a friend. Keep one eye pon har. Mi fi watch Marika? Yeah. Keep one eye pon har, 'cause it nah go nice, yuh know. It nah go nice. So, weh mi ask yuh a question? Mi fi tan from over here so watch Marika? Look how far Marika live from mi. Yuh know wah? Yuh nuh haffi. Mi and har nuh too too friend neither, yuh know. Because other day, mi go over deh and one piece a something wid mi and har inna house, yuh know. And she a tell mi, mi ask har a question if mi and har friend. Di girl go so, Girl, gi mi two a cigarette. What's what and all a dat. Mi haffi a seh, mi just walk out and then she come and try apologize and it never work out so well. Mi seh, Aliyah, so mi and har nuh too too friend. So di gyal a tek mi man under mi nose. What can go so? What can really go so? Mi nuh know wah fi seh. I swear to God, I don't know wah fi seh. Yuh know wah? Later, girl. Weh yuh a go? A fi yuh nuh done mi hair. Girl! A di better yuh nuh get no money. Marika! Hello? A who dat? Wah happen? Yuh waan do yuh hair today? Today? Uh-huh. Yeah, man, do mi hair today. Ah, yuh do it a mi yard or wah? Yeah, wah? Woman to woman. Weh yuh and mi man inna? Wah yuh mean by weh mi and yuh man inna? Mi nuh understand dat. When yuh come a mi yard, mi did a listen to di conversation weh two a unu have. And when mi see yuh buss round, mi gwaan like seh a something mi a do, all a tell di dog seh fi gweh. No dog never deh and no dog shit never did deh. So, yuh a look mi man? Pinky, yuh mad? Something wrong wid yuh? Yuh never know? Yuh crazy? Mi sick. Mi and Public a come from far, long before yuh and Public deh. If mi did waan Public, mi woulda deh wid Public. Yuh understand? Wah yuh seh? Mi and Public go a school together. Wi a friend. And if yuh did want him? So why yuh a come up inna mi face? Eh? No, wah yuh seh? And if yuh did want him? This cyaan be serious. Wah do yuh, lady? Wah yuh mean by wah do mi? Mi done tell yuh seh mi sick. If mi did want yuh man, mi coulda have yuh man. A dat mi a tell yuh. So tek him now, no? Mi nuh want him. Tek him now. 'Cause yuh seh if yuh did want him, yuh coulda have him long time. So mi a tell yuh seh yuh fi tek him now. Mi nuh want yuh man. Mi live a house wid mi man. And mi love mi man. And mi loyal to mi man. Yuh love yuh man? Of course. So how yuh a gi mi man number? So wah if mi gi him number? Nothing nuh wrong wid dat. Wah wrong wid dat? How yuh a go out deh and see other man and gi dem yuh number? Yuh brighty, gyal. Yuh brighty. When yuh tek fi yuh and see mi gi a next man my number. Unu woman weh gwaan like unu innocent, a unu a bad one. Unu. A dat yuh come a mi yard fah? A really dis yuh come a mi yard fah, Pinky? Girl. Mi cyaan believe yuh. Leave mi man alone. Mi nuh want yuh man. Mi nah want yuh again. Leave mi man alone. Yuh done talk? Leave mi yard. Leave which yard? Come outta mi yard. Yuh waan do something bout it? Mi nuh have di strength fi dat. Yuh waan do something bout it? Move mi. Leave mi yard. Move mi. Yuh mad? Eh, dis a gyal a come like him sick. A wah yuh a do? Wah yuh a do? Back up. Hey, gyal, it nuh done yet, yeah? Gyal. It done done. Bob! Bob! Yeah? A wah yuh deh yah fah? A wah kinda man yuh be? Eh? Gyal come yah fi beat mi and yuh deh inna house, Bob, and yuh not even a come out deh come help mi. Eh? A inna bathroom mi a come from. Wah yuh a do a bathroom? Wah people do a bathroom? Mi deh a di bathroom. Nobody nah do nothing. Yuh one yah, nobody nah do nothing. Oh yeah, yuh do people something? Hmm? Yuh nuh hear noise round deh so a while ago? What noise? It's alright. It's alright, Bob. Mi nuh know wah kinda man yuh be. Mi siddung yah loyal to yuh and come like seh a yuh a woman and mi a di man. But nuh worry yuhself. A know mi nuh like FaceTime, yuh know. Mi a come, mi a go a road go drink. Gwaan. Mi a go have a drink. And soon come back. Nuh come back fi all I cares. So yuh couldn't buy mi a drink? Eh? A wah yuh a do yah so? Wah yuh mean wah mi a do yah so? Mi nuh understand yuh. Wah yuh mean by dat? Mi nuh understand yuh. Yuh mek it sound like seh mi a intrude inna yuh ting. Yuh must seh mi a come from far, yuh know. Wah yuh mean by dat? Wah yuh mean by dat? Yuh woman all come a mi yard today fi beat mi fi seh mi ain't a dealing. Wah kinda style dat? So mi woman come a yuh yard fi beat yuh? Wah yuh a talk bout? A feel seh a joke mi a mek. Of course a must joke yuh a mek. A nuh joke mi a mek. And dat's why mi see yuh post pon yuh status bout people and watch out and don't trust people and all dem something deh. Yeah. Why yuh think mi woulda post dat something deh? So, hold on. So wah yuh a tell mi seh? Yuh fraid a mi woman? Mi nuh fraid a her, yuh know. Cause she cyaan do mi nothing and she cyaan do mi nothing if wi seh wi a do something. Wah yuh mean do something? Wi nah do nothing. Wah yuh mean seh wi nah do nothing? So, remember seh mi and almost a di only reason why mi never get fi, yuh know, a because mi go a foreign. And mi, listen, listen mi a seh, mi really want it fi happen again. Mi sorry fi yuh, dem time deh pass. Talk to, so, mi cyaan. Dem time deh pass and gone. Marika, so yuh a deal wid mi? Dat was then. When mi seh dat was then? Yuh see people like yuh, a true mi never want fi do yuh things back then, yuh know. And see yuh a create dis vibe, yuh know, and mi protect yuh always. Mi always a protect yuh. This is the thing. Yuh know how much man weh waan come run in pon yuh? Eh? Much man waan seh, bwoy, dem haffi do dis and do dat, and because my name, nothing nuh gwaan. And so yuh a treat mi? Yuh cyaan gi mi a, alright, so mi could just do it one time then. No. Just one time? None at all. None at all? None at all. Wi nah do nothing. Wah yuh mean seh wi nah do nothing? Like, hello, mi nah mek nobody come a mi yard come beat mi because a yuh, yuh know. Wah yuh mean seh come beat yuh? Afraid, afraid a woman? Public, mi nah do nothing. No, wi nah go back deh so. Mi nuh understand why yuh a mek it sound so. Yuh have yuh woman, stick wid yuh woman. Mi have mi man, mi stick wid mi man. So now yuh a mek, alright, let's go again. And how mi know these things? Yuh seh yuh man nah gi yuh no attention. Yuh seh it wid fi yuh fingerprint, which is from yuh phone. See deh? Who a call yuh now? A mi best friend a call mi. Which best friend? How much best friend yuh have? So yuh still a best, yuh see people like yuh, but best friend, best friend. How do yuh? Best friend what? Wid benefit? Eh? No. Wah yuh mean seh no? Yuh still jealous over mi? Wah yuh mean seh yuh see, mi nuh get through yet? So wah yuh seh a gwaan? Nothing nah gwaan. Really and truly, a deh so yuh a tek it, and that's it? Yes. Yuh see, alright, hold yuhself, man. Mi a go release di dogs dem. Because guess what now, mi, yuh understand seh a mi a protect yuh. Cause some place weh yuh a walk and some things yuh a talk, yuh understand seh a problem yuh a put yuhself in. Yuh lucky. Mi lucky. Mi lucky. Gwaan bout yuh business. Mi nuh know how yuh reach. Gwaan, gwaan, gwaan. Mi nuh want yuh woman a pass and see mi and yuh, yuh know. Dat yuh a seh? Yeah. Because a yuh, yuh woman nah bother do mi hair. Cause a mi? Yeah. Cause yuh man feel seh mi come inna yuh yard a look yuh. Wah mi woulda do wid yuh? Public. Wah yuh mean seh wah yuh a do wid mi? So she almost beat yuh? Eh? Dat yuh a seh? Big fight almost happen up a mi yard. A chuck mi haffi chuck her and lock mi door. Di dogs dem release, that's all mi a tell yuh. See yuh? Go on bout yuh business. Yuh see yuh? Yuh go and post pon yuh status. Yuh see like how mi know weh, yuh see like how mi know weh yuh deh? Eh? And mi nuh know who else a gi yuh phone. Just watch. One day, man, it go meet up pon yuh. Yuh hear? So go and do yuh thing. Delete mi number to yuh phone. Dat mi a tell yuh. Go. Mi nuh save inna di first place. Wah yuh mean seh yuh save it? So how mi see yuh status? How mi see yuh status if yuh nuh save it? Yuh a tek mi fi idiot? If yuh don't save a person number inna yuh phone, yuh cyaan see dem. So don't go and use yuh head. Yuh see, all a try fi style mi, use yuh head pon mi, yuh know. Alright, mi a block yuh. Mi nuh want yuh, mi nuh want yuh. A nuh block mi, delete mi. Mi a block yuh. No, mi a block yuh first and then delete yuh. Mi release di dogs dem. Memba seh dat mi tell yuh. Gweh, go on bout yuh business. Dirty foot Rasta bwoy. Out a order. Come. Come now. Come, come tek it. How long yuh tek fi mek yuhself? Hello. Wah mek yuh a frighten mi so? Mi nuh frighten yuh. Yuh frighten? Why yuh tek so long fi reach? Mi just go drop off some goods a while ago. Wah happen? Supermarket must lock. Listen mi. Mi haffi go deal wid weh mi a deal wid first because mi just have a likkle thing fi go sort out. Yuh know mi bredren dem stay already. Dem love fi know seh, bwoy, mi mek miself present and active. It's not a case weh mi can just seh, bwoy, alright, mi a run up and down. Mi and yuh deh together, yuh know, and mi nah go nowhere. And it's not like mi nuh love yuh. And it's not like seh yuh a nuh mi only. Yuh understand mi a seh? And di more yuh stop di foolishness weh yuh a feel seh mi a, yuh know, jealous. And stop jealous bout fool fool people. People nuh exist, nuh important. No more. Yuh understand mi a seh? Yes, no more. Cause back then a mi bredren dem used to check fi yuh and rate, but that's it. So yuh cyaan mek stupid things and situation mash up fi wi beautiful flowers that we can grow. So we can bear fruit. Wah yuh seh? I am sad. Sad fi wah? Wah sadden yuh? Yuh better unsad. Yuh nah treat mi good and it a get to mi now because mi even go up her yard a while ago fi fight her. Like big, big something just happen. Mi just go up a Marika yard fi fight her. So how she now just come inna di picture and yuh feel like mi nah treat yuh good? Yuh realize seh yuh a judge mi offa di wrong thing dem? Stop dat, man. Yuh hear mi seh to yuh? Something a gwaan and mi go find out. Yeah. Wah yuh mean something a gwaan, yuh go find out? Dat nuh sound good. Something a gwaan between di two a unu. Yeah, yo. And mi a go find out. Yuh a go a supermarket before time get outta control now? Hmm? Yuh a go already? Oi, mi nuh waan walk wid no attitude. So put a smile pon yuh face. Mi nuh seh put a iron smile pon yuh face, mi seh put a real one. Watch ya. Mi a gi yuh 5 more thousand. Mama! I'm on, hey! Alright, come here. Oh, yuh deh here. Mi think yuh never did a go come back. No? Mi think yuh never did a go come back. So mi nuh must come back, nuh here mi live? Come yah so. Mi waan talk to yuh. What kinda relationship we really inna fi true? Cause mi nuh understand. Wah yuh mean, what kinda relationship we inna? Look how far we a come from, Bob. Yuh think a yesterday we a talk, we a talk from we a friend till we get involved, till we live a house. Mi nuh understand how we reach yah so right now. Well, when mi a go pon di walk go down di road still, and mi a look pon it, yuh know, mi a seh, must reach far though. Yuh know? But a just certain things, yuh know, sometimes mi just tired. Tired of what? Tired a likkle certain things a nuh really like a one big deal, but, yuh know, sometimes mi just waan relax. Nuh waan hear no noise, nothing, yuh know? Mi nuh understand yuh. What kinda noise? Who a mek noise inna yuh head? No, mi mean like when yuh ready, when yuh seh something to mi and mi seh something to yuh and then yuh talk mek noise. A noise dat same way. Yuh understand what mi mean? But mi a look pon it too, mi a walk go a bed and mi a seh, I know seh a fall. Yuh know, but a just certain thing mi nuh like. Mi understand weh yuh a seh, yuh know. But mi a go through a lot, and mi nuh have nobody fi talk to. Yuh, when wi did deh, yuh a did mi best friend. Mi coulda call pon yuh anytime, plus yuh a mi boyfriend. Now, mi nuh have yuh again like dat. Yuh deh way over so, and mi deh way over so. Wi deh far from each other like wi nuh connect again or something. Send dis and send dat. Wi need fi do better inna wi relationship. Well, dat a true. Yuh seh yuh nuh have nobody fi talk to. Right, so any likkle thing yuh waan talk bout, talk bout it now. So tell mi wah gwaan today. Yuh. Yuh really waan know wah gwaan today? Yeah, tell mi, mi waan know, dat's why mi ask. Well, yesterday, day before yesterday, mi go up a Pinky. Mi seh to her, when mi go inna her yard, mi seh, "Pinky," mi see her man siddung pon di chair. But anyway, him tek mi number. Yo, mi nuh know di light deh use up and di one up, but continue. Yes, sir. Anyway, him tek mi number. So mi just walk go inna her side to Pinky. Mi seh to her, seh, "Pinky, wah mi hair fi do?" She seh, she did a gi mi attitude, but mi never know weh attitude a come from or nothing, yuh understand? So mi seh, "Alright then, Thursday, which is tomorrow." Yeah. Today Pinky come here, she knock mi door. When mi go out deh, she seh to mi, seh, "Yuh want yuh hair fi do today?" So mi seh, "Yeah," cause mi did feel excited. After dat, she go seh, "By di way, weh yuh and mi man inna?" So mi seh, "Weh yuh mean, weh mi and yuh man inna? Mi and yuh man nuh inna nothing. A mi friend from school days and something." Di girl waan fight mi, chuck mi. So mi chuck her back and lock di door and come in. So dat's why mi did a get mad at yuh. Since evening, mi go dung di road fi go have a drink. A di man mi see pop up. Pinky man? Yeah, Pinky man. Fi wah? A tell mi seh him want mi. Want yuh? Yes. And something. And di man all threaten mi. Threaten my woman? Threaten yuh? Why, babe? Dem bag deh heavy, man. A mi fi tell yuh. But a so wi haffi prepare. So when wi have a likkle baby inna di picture, yeah, cause wi haffi buy up one bag a groceries, yuh know, fi start wi life. So, okay, easy. Yo, tell mi something. Yuh nuh pregnant? Cause wi a talk bout baby. Yuh pregnant? Yeah, but mi never waan tell yuh. Yuh wah? Mi pregnant, but mi never waan tell yuh. So mi never ready fi tell yuh yet. So I baby mek mi so emotional. Mi excited still, don't get mi wrong, but it's just that mi never know seh. But a fi mi. But yuh not, wah yuh seh? No, mi a seh mi know seh a fi mi. Oh. But yuh nah move like No, man, mi happy, man. Mi happy, man. Oh God, man, mi happy, babe, mi happy. It's just that if yuh have a baby, yuh know, it's a different. Mek sure. Good night. So, yuh just come sit and look up inna mi face. Good night, bredda. Mi can talk to yuh, please? Babe, mi waan talk to yuh, man. Yeah, yeah, yuh can talk to her, cause a yuh sister and nuh like seh mi a worry bout nothing. Wah gwaan, sis? Bredda, mi really need fi talk to yuh. Like, mi not even know how fi seh mi feel bout dis, but mi a see some things and partially hear some things, And it kinda deh. Sister, weh yuh a go round di bush, beat round di bush kinda situation? It a play wid mi mind right now. What is it? Alright, let mi get to di point. Yes. Mi see pon Marika status where she seh yuh, mi bredda, a threaten her, or threaten her, sorry, nuh a, threaten her. Yuh see my name? Yuh, how yuh fi do something like dat? Wah mi seh, mi threaten her? No. Hold on. So wah yuh see pon it then? Eh? Wah yuh see pon it? Wah she seh? Cause mi nuh even remember. Because dat I think, hold on. Well, she block mi, cyaan see nothing. Listen to mi, man. Don't bother come wid no foolishness, cause she kinda talk something bout somebody else. A nuh mi one have my name. A yuh, your name she call. Wah she seh, public? Public. Wah she spell it wid, K or C? P. K. A nuh mi, man. A mistake she make, man. Look wah she seh. A nuh yuh a talk bout. She couldn't talk bout anything. Yes, somebody a do a threat inna public. What if a dat she a seh? Bredda, mi nuh like dis. Yuh cyaan deh grown and a threaten people like dis. Sister, wah she do yuh? Mi and she nuh have nothing at di first place. So mi and she nuh have nothing. Alright, Marika is a girl weh mi tell yuh seh when things happen, she post it. And mi a tell yuh seh when it happen fi true, a nuh wah go so, a nuh, mi a nuh chat foolishness. A nuh wah go so, a dat yuh fi chat, a dat a di truth. Di truth always come out first. No bother put words inna mi mouth, man. A nuh put mi a put words inna yuh mouth, a wah come out. So yuh tell mi seh anything weh she talk pon status a something weh happen fi true? Yes. Well, mi nuh have nothing fi do wid dat. Nuh have nothing fi do wid dat, sister. And yuh see, yuh mek my woman gone, yuh know, and I bet seh she going now, she vex, cause she nuh like certain, yuh know what I mean? And mi know seh she must a catch her ear somewhere, listen. Come fi think bout dat. Come talk bout dat. Talk bout what? Let mi tell yuh dis. Mi nuh know weh yuh get dat deh woman deh from too, yuh know. Wah yuh mean? Mek it rest. Wah yuh mean get di woman deh? Mi nuh want unu throw mi out. Wah yuh a talk bout mi woman? Yuh come, sister, yuh come disrespect my woman. Yuh have man? Eh? Mi nah disrespect her, yuh know. She have man? A because yuh cyaan find a man, why yuh a come gwaan so? Eh? Yuh see people who cyaan find man, dem complain bout everybody else relationship, find problem. Listen mi a seh, mi nuh want yuh fi have nothing negative fi seh bout my Pinky. My Pinky a my Pinky. Yuh understand mi a seh? Yuh fi find fi yuh Blackie. A dat yuh fi go do. She gwaan bite off yuh ears. Bite off her ears. So yuh a call mi Pinky dog? A dog yuh a call him? Yuh see, yuh have some disrespectful words on yuh tongue, yuh know. And dat today, mi a notice yuh. Yuh tek yuh time and create some sounds and di words dem, and yuh haffi listen and pay attention. Cause yuh disrespectful. Mi nuh see wah mi do, yuh know. Wah yuh mean, see wah yuh do? Mi only seh she a go bite off yuh ears. Bite off her ears. And yuh a tell mi seh mi a call her dog. Listen wah mi a seh, right now, mi a plan fi start a family wid her. Because she just a tell mi seh she miss something or sitten sitten a gwaan. So yuh soon turn auntie. Yuh went deh a listen? Mek mi ask yuh something now. Yuh sure a fi yuh pickney? Yuh sure a yuh pickney? Why yuh seh dat? Why my Pinky is like any, what, dirt? Yuh think I want a dirty cloth? Yuh want rub up every shoes bottom? Eh? What's the matter with you? Pick up fi her. Wah yuh mean fi pick up? Mi must pick up fi mi woman. Yuh nuh worry yuhself. And a dat mi come to yuh fi talk to yuh bout now. A di threat weh yuh deh send to my friend. Mi nuh send no threat to she. Mi see her a one place and mi just seh hi, hello and move on. And that's it. And that's it. And she just feel mad fi just go pon her phone and go pon status and seh public dis, dat, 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 dat. Eh? So mi, as a friend, mi fi carry her go a mad house then, she a mad. Listen to mi, mi nuh know wah she a feel inside, but mi think dis a wrong text. Sometimes people can use words, yuh know, and just have this typing error. And I think a dat happen. Sister, gwaan yuh yard, yeah. Lef mi alone, yeah. Watch out. Mi cyaan bother dis foolishness no more. A disrespect yuh a disrespect mi? Mi nah disrespect yuh, but yuh a disrespect mi. Yuh a insult mi. No, but yuh a tell mi seh now, mi do something weh mi nuh do. And if mi nuh do it, mi nuh understand why yuh a tell mi seh mi do it. Lord have mercy pon mi soul. Wah yuh a tell mi seh? Mi talk to yuh bout Marika, yuh a get defensive. Wah yuh mean is defensive? Mi a talk to yuh bout yuh woman, a still problem. So mi nuh fi talk to yuh then? Mi nuh seh yuh nuh fi talk to mi then, but mi seh gwaan yuh yard. Alright, so when yuh ready fi talk and tell mi truth, yuh call mi. Otherwise, don't call mi phone. Nah call yuh phone. It's alright. Find a man and mek him call yuh phone. Yuh subscribe yet? No man deh nuh kill mi, man. Mi a come down deh tomorrow, right now. A did Sunday, but mi a go so much on the side, mi a do nothing, man. Okay. Good. Come to you, you good. Don't talk to yourself. Man, nuh carry up yuh phone, girl. So, move. Yeah, move, move. Yuh really nuh see seh mi do mi hair, mi fingernail? Eh? Backside a di hair fi true. A mi and yuh inna house? Yeah. No, a mi and ghost inna house. So gwaan so, man, mi never did a really penetrate dat. Mi nah look pon no Mi a nuh touch yuh phone, yuh a tell mi seh mi crop up yuh phone. Mi a show yuh mi nails. Oh, dem look good, man. Dem look good. Seriously? A what kinda man yuh be? Yuh seh yuh a show mi yuh nails dem and mi seh dem look good. Dem look good. What more yuh want? Dem look good. So yuh never realize it all along? No, and yuh show mi a while ago. And wah so important inna yuh phone? Eh? Yuh and yuh woman deh home, and yuh down inna yuh phone. Jesus Christ. Yuh not even realize seh yuh woman do nails and do her hair and something. Mi nah watch yuh nails or weh yuh do. If yuh do it, yuh do it. A fi yuh own good. Seriously? It nah benefit mi. Yuh show mi, yuh seh if mi nuh see it, and yuh show mi and mi see it, and mi seh it look nice. Mi nah get inna no argument wid yuh today. Yeah, get di food, mommy. People just a go and waste time wid food. Mi nuh understand. Mi cyaan get di food. Look how long mi deh a wait. Oh, man. Watch out. Wait, wah gwaan? Auntie Shirley. Real man. Seh a gwaan, youth. Ting good. Mi deh a watch, yuh know, watch wah a gwaan still. Yeah, man. So wah happen now? See yuh pon wi corner yah so, wah yuh a do round yah so? A Petersfield side yuh come from? Yeah. A wah happen? So yuh a di boy yah so. Ah, Scholars. Yo, Benji, hear wah a gwaan, Benji. Mi know seh a y'all a gwaan. See? And a food yuh come? A one food mi forward come buy, yes, but yuh done know, like, come see yuh still, yuh done know, mi a seh. Mi nuh feel seh a food yuh come buy. Wah mek yuh seh dat? Everything good, Benji, a far yuh come from. See? Cyaan read mi mind, bredda. Mi nah read yuh mind. Mi a read di energy. And energy mi a forward right now is like seh. A prison yuh a come from? Bredda. Yuh must have a money, man. A money mi want right now, yuh see it? Bredda, just cool, man. Broke yah now. Yeah, mi know person a come from jail. Everybody else seems to come from far. No, that's why mi a seh. Why yuh a check mi like this? Eh? I tell yuh seh mi broke yah now, bredda. Alright, let's go. Go. I mean, understand, but yeah, alright, you know, bro. Mi know seh dat money, you know. You know, don't have, you have a sense, so watch out, man. You hear mi a seh? Mi know yuh nuh know, mi know yuh nuh want nobody know seh a prison yuh forward from yah. So dat, bro, so yeah, no, but yuh haffi pay fi dat. See mi? What yuh mean pay fi? I mean, Benji, just cool, man. Man, things fine, man. What yuh mean, just cool, man? Yuh see, mi can help yuh out during tough times as well, you know, bro. Alright, mi need, mi want one food, bredda. Yeah, get a food, what food yuh want? But so what? So buy a food now, man. I want a 10 grand inna mi pocket, bredda. Jesus Christ, man. Benji, this yuh really a tek it, bro. I mean, man, nuh memba seh Memba seh mama nuh know dat, yuh know. A mi and yuh know dat, yuh know. So yuh a gwaan so. Buy a food, man, and gi mi a 10 grand inna mi pocket, man, cause mi know dat a least, yuh know, I'm to yuh. Alright, so let mi do dat right now. Hit dat, man, and yuh seh, man. Normal settings, man. Come see, man. Alright, Benji. Do weh yuh do faster, man, cause yuh know seh man, mek one more food deh fi Benji. Leg and thigh, mama. Right, breast. Benji. And one a blended juice dem too, mama. One a di carrot juice. Yuh hear mi? She hear mi? Come on, she hear, man. She's not responsive. Yeah, man, Jamaican people stay. Carrot juice, mi a drink. Yuh know, a restaurant dem go, if di woman who run di restaurant tasty, food taste good. So, yes, sir, yes, sir. Mi haffi mek a fast move, yuh know. See it? Man, Benji, nuh easy at all. No, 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 seh nuh easy. Memba, yuh done know, yuh know, man. Nobody nuh know dat, yuh know. Only mi alone know wah a gwaan, yuh know. See it? Gi mi it down yah so, nuh haffi mek nobody know wah a gwaan, bredda. Respect. Benji, check dis now, Benji. A 10, man. 10 dat. A nuh 10 dis. Yo, gi mi something more. A 10 dat, man. That's cool. Benji, just eat, man. Hold on. Yeah, yeah. Alright, I seh nothing. I collect di food. I done know. Yuh a really out inna, man. Yeah, man, big up. Yeah, alright, cool, cool. Everything good, man. Yeah, man, yeah, man, yeah, man, yeah, man. Cheer up yuhself, man. Yeah, everything good, man. Auntie, see mi, yuh know. Carrot juice bad, yuh know, bwoy. Yuh get yuh. I'll get you, man. Tek one pon it. Yuh tek one pon fi mi bill. So how fi bill? So yuh want mi carry dem back then and change di deal? No, man, everything good. Go and do your thing. Respect, man. Yes, sir. Yuh know, I respect every time. Each day and each day, mi just get very excited. Oh, God. What mek yuh excited? A di pregnancy. Oh, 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 oh. Involved now, mi a talk bout. Alright. What mi really a seh now is that we haffi tek it slow and think, and yuh a get too overexcited, 'cause I know mi nuh carry go a doctor fi check up and see if baby really deh deh and sitten. But yuh went check it before? Yuh went tek di test? Yeah, mi do di test. And yuh nuh show mi? See it deh. Yuh do test and nuh show mi? Memba mi tell yuh seh mi did a wait fi tell yuh, right? Mi never want. A one bredrin a seh him waan come link mi, but mi nuh understand. But yeah, go on talk, babe. Weh yuh seh? Memba mi tell yuh seh mi never ready fi tell yuh seh mi pregnant inna dem deh time deh. Right? So. What mi a seh is that yuh sure yuh pregnant? 'Cause mi nuh understand seh, alright, mi really and truly, mi nuh waan hurt yuh feelings. Mi just waan fi confirm certain things. That's all mi a seh. But it nuh mek sense yuh a rush up and down and a, yuh know, get excited, 'cause, yuh know what I mean, and we nuh sure bout nothing yet. Mi nuh sure. Mi sure seh mi pregnant. And mek mi tell yuh something. Other day yuh lick one face pon mi, yuh know. Weh yuh seh if a fi yuh baby, and yuh turn it back round and seh, "Ah, mi happy, mi happy, mi happy. Don't play wid mi, yuh know. Don't play wid mi." 'Cause yuh ever see mi and no next man yet? No. Yuh ever tek yuh eye and see dat? Yuh ever hear of dat? And anybody weh a chat mi, tell dem seh fi come, hey, hey, yuh see mi inna mi good mood today. But hear wah a gwaan. Yuh seh mi nuh fi get too excited, and mi haffi get excited because a mi first child, right? So weh yuh waan mi fi do? Siddung and sad and hold on mi face so? Mi never seh dat. And emotional every time. Mi see yuh deh here and mi appreciate dat, and mi, yuh know, like, mi like yuh step up weh yuh mek, but just calm down. Good. And yuh see pink, right? And yuh see pink dress, right? Yeah. So wah dat mean? Dat means a girl mi a vote for. Oh, girl yuh a go for? Well, man love boy first. Well, if a girl, a girl. But mi nuh prefer, yuh know what I mean, boy. But, yuh know, it is what it is. Mi cyaan, yuh know, cyaan send it back. But mi, why yuh go check my girl now? Why yuh go check Marika? People dem seh yuh go down a yard and knock off him door, waan kick him down. Why yuh do dat? Hmm? A kick down dem seh. Yeah, but why yuh do dat? A dat yuh a worry bout. Wah yuh mean seh mi a worry bout? Eh? Di gyal want mi man and mi see and mi know. And yuh cyaan tell mi nothing. Babe, listen to mi. Di girl is a long time friend and yuh nuh haffi worry bout her anymore right now, 'cause mi and she nuh inna nothing, nothing at all and cyaan inna nothing. Yuh understand mi a seh? And mi nuh want it. Yuh feel seh mi want nobody but yuh? Eh? Understand dat, nuh man, and mek things just run and flow free. Well, anyways, enough bout she, 'cause a nuh she mi a talk bout right now, 'cause like seh yuh obsessed wid dat deh gyal deh, yuh know. And don't play wid mi, yuh know, don't play wid mi. Anyways, hear wah mi a talk bout now. Yuh haffi go buy up some things put inna yuh fridge fi mi, yuh know. Jesus Christ. Like shrimp, milk, and dem something deh weh mi go feel fi, yuh haffi go put inna yuh fridge. 'Cause yuh know, i baby come in now, yuh know seh mi a go feel fi dis, mi a go feel fi dat. So, yeah. Mi, wah do yuh? Wah happen to yuh? No, I mean, as I say, it's like mi tell yuh seh nuh really rush things and rush things. And dat yuh a do right now. Yuh have one pickney out deh? Yuh mean seh mi nuh have no pickney out deh? Wah yuh a talk bout? So a first pickney dis yuh a get though? Yeah. So happy, be happy. Mi happy, mi happy. Be happy. But mi just nuh understand wah yuh a, alright. Yuh see when mi see pon di paper seh everything a go through, then mi will happy. Yuh understand? When yuh ready? Yuh waan go tomorrow? Yeah, can go tomorrow. Yuh waan go tomorrow? Yeah, can go tomorrow. So mi fi cut dis a conversation and talk bout Marika. Alright, let's talk about Marika. No, no, no. Alright. Let's talk about your side girl. No, mi nah talk bout no. Come, let's talk about it. Mi a talk bout di fact seh mi hungry. Mi deh pon di road a while ago. Mi fi go buy one food and mi nuh end up buy food because one bredrin, one long time, mi know, bredrin come link mi and mi just lef off a spot. Because mi only have a certain amount of money pon mi and di money get use up 'cause mi pay one bill. See if yuh can sit deh, go sort out likkle food. So since as how yuh deh pon Marika case, why yuh never stop a Marika yard and get something fi eat? Fi wah? 'Cause yuh come a so come ask bout why mi go a di girl yard, why mi kick down di girl door. Weh yuh get dem deh story deh from? From, yo, alright, yuh hear mi a seh. Just mek yuh rest yuhself. It's alright. See if yuh can sort out something, please. Yeah, mi hungry. Yeah. One pot noodle yuh want? Pot noodle? A joke, food. Pinky! Weh soup deh? Wait, wah yuh a deal wid? Jah know, star, yuh see deh? Bredda, wah yuh a do yah so? A pass, mi a pass through. Mi nuh know seh yuh see deh. Yo, yo. Your ends this. Alright, come on, come on, come on, come on. Weh yuh seh a gwaan? Mi nuh know seh your ends this a gwaan. Wah yuh a do yah so, bro? Walk, mi a walk pon di road, 'cause yuh see di road deh lead to di one deh up deh so. Around di side deh mi auntie live, yuh know. Alright, yuh walk gwaan. So mi just feel like tek a next route inna di day. Alright, and then so automatically mi just see yuh yah so. So, yuh understand? Wah yuh a do yah so now? Wah gwaan? Wah mi a do yah so? Yuh know seh di likkle ting weh yuh gi mi run out, mi nuh even know it run out so fast, bredda. Yuh see mi? So mi a seh, one likkle investment, mi see one likkle investment weh mi waan mek. Investment? Yeah. So how mi come inna dat? Weh mi can flip and put in a money and mek a money, yuh understand? So how mi become a part of your investment? Mi a gain from it? No, not really, yuh know, but mi a seh, yuh done know, yuh lady in deh? Homeboy, a seh yuh gone now. No, not really, but yuh done know. Ah, yuh mi a seh. 20 grand mi a look dis a time fi di lady, man. Hold on, so every time when your money run, yuh come a my yard. Dat yuh a try fi tell mi? No, general, yeah, bredda, listen to mi, man. Just because, yo, I saw, bredda, listen mi. Listen mi now, and yuh remember yuh nuh have no big talk inna dis, yuh know. Mi seh if yuh lady in there. Yeah, yeah, she in there. She is, alright. Yeah, yeah. Wah yuh want, bro? Wah yuh want? Bredda, 20 grand? 20. Alright, check. Mi come link yuh. Next week. Next week? Next week. A now mi want di money, bredda. It can't happen now. Wah yuh mean can't happen now, bredda? Mi seh, yo, listen mi now, man. Just do wah yuh a do fast and quick, 'cause yuh mek mi all a walk way around di place like. Alright, come, like come, come. Mi nuh need fi come up so. Come down yah so, no, bredda. No, bredda, school, man. Yo, mi nuh really want to hear your business. Just listen mi a seh, man. Go and deal wid di ting and forward. Alright, hear mi a seh. Just listen mi a seh. Mi have money pon mi. Mi have money pon mi. Mi have money pon mi. Wah yuh seh? Money pon mi. Bredda, mi have money pon mi. Mi have money pon mi. Oh, yuh have di money? Yeah, mi have money pon mi. Do weh yuh a do nuh, man. Alright, so it's, alright, so a 20 grand now. Mi nuh waan see yuh back yah so. Yuh nah go see mi back yah so. And mi a seh, mi nuh waan see yuh back yah so, meaning seh mi nuh waan see yuh back. Bredda, yuh nah go see mi back round yah so. Yuh know, yuh see, because yuh know seh mi nuh waan mi woman and people know seh a jail mi went go. And mi never go a foreign, and yuh alone know, because a fi yuh link mi get it from. Yo, bredda, yuh cyaan deal wid a black man so, bredda. Yuh cyaan deal wid di situation so. Next time yuh go a jail, yuh keep yuh mouth. Yuh talk too much. Next time yuh go inna jail cell, yuh nuh tell nobody nothing. So do weh yuh a do, mek mi move from yah so, cause. Alright, so it's a 20 grand. Yeah. See? Mi nah see yuh back yah so again, right? Yuh nah see mi back yah so, man. Manners and respect. Mi check this up short inna car. Yeah, babe. Mi a come, mi a come. Di general a forward, yeah, man. Yeah, yeah, man, yeah, man. Go on, go on, big up yuhself, big up yuhself. So, yo, yuh really out, yuh know? Yeah, man, yeah, man. No, mi see back yah so. See, sir? Big up yuhself, big up yuhself. Big up yuhself. Mi a go back so, cause somebody a go in. Go on, sir, go on, sir. Yeah, man. Yeah, man. Big up yuhself, mi general, man. Yeah. Who di bredda deh? Don't worry bout him, man. A one long lost bredrin, man. Kinda, yuh know, mi see him a foreign and so forth. Yuh know seh mi deh a foreign. So every time him just a come, come, come yah so, a wah happen, a wah happen? Nah, man, di first time yuh see him, man, tap seh bout him a come, come, come. Nah, man, weh yuh a talk bout? Yuh alright though, babe? Thank you fi di soup, but di soup hot. Mi fi just mek di soup cool off. Alright, yuh waan gwaan, yuh see? Mi think wi need fi tek a break from di place yah. Yeah. Yuh understand? Weh yuh think wi go up a yah? Go up a country likkle bit, go cool out. Mm-hmm. Yuh waan do dat? Now yuh talking. Yeah, because mi waan yuh, yuh know, inhale fresh air fi yuh baby. Mi waan yuh, yuh know what I mean, yuh know, di town, if a smoke wid di exhaust and di bike and di dis and di dat. Yuh understand mi a seh? Yeah. Mi waan yuh, yuh know, just relax yuhself. Alright, babe? Alright, so. So mi a go and drink di soup and ting. Yuh seh yuh mek soup fi yuhself? Or yuh nuh waan soup? Mi nuh feel fi dat. Di baby nuh waan dat deh. So how di baby fi know weh him want and di baby not even, a not even 1 week old baby yet inna yuh belly? Nuh do dat, nuh do dat. Yuh nuh know dat. Yuh nuh know dat. So yuh a tell mi seh it pass 3 months? Mi never seh it pass 3 months. So weh yuh a seh den? It can be 1 month and mi nuh know. Till other day mi find out. Di baby nuh feel fi no soup. Drink yuh ramen. Mi a go drink mi ramen. A go lay down yah. Yuh go and lay down. Go lay down. Mi nuh feel seh yuh pregnant. Marika. Whoa, murder. Hey, hey, hey. Mi nuh come fi dis today. A nuh dis mi come bout. Weh yuh come yah fah? Mi just come fi apologize. Di way how mi behave wid yuh other day. So apologize now? Yuh seh yuh come fi apologize, so yuh turn up a look. A weh yuh a do? Bad mi up fi apologize to yuh? No, mi nah bad up yuh. Why mi woulda do dat? Okay, well, Marika, I am sorry for the way how I treated you. And mi just did feel seh yuh a tek mi man, that's it. Mi nuh understand yuh, Pinky. Yuh not even do mi hair because yuh feel seh mi a tek yuh man. Hold on deh. A obey yuh obey mi from yuh yard. Cause mi reach a bare ants just a bite, bite, bite mi so. No, mi nuh deh pon dem deh something deh. Mi a God-fearing person. Oh. But anyway, yuh apology accepted. Yeah. And mi forgive yuh from when. And guess what? What? Mi pregnant. Congratulations, that's so nice. Finally, yuh a go have one pickney. Yeah, and a one girl mi want, so. I hope a twin yuh get. Well, if mi get twin, mi grateful for it. If mi get one boy, mi grateful. If a one girl, mi still grateful, but it's okay. So anyways, yuh alright though? Yeah, mi good. Mi just deh yah a siddung pon something. Oh. So how yuh man? Yuh know seh him good, him gone pon di road, gone have a drink wid him friend dem. Oh. So unu good though then? Yeah, wi good. Wi call it so. Well, alright, a just dat mi did come fi tell yuh bout, so. Yeah man, later. I'm go put this pon mi status right now. No! Nuh do dat. Why? Mi nuh deal wid di status ting. Nuh do dat. Nuh put mi pon no status. Mi nah go call a name. Mi just, mi go lef, mi go put dot, dot, dot. Okay, 'cause like unu live fi media, alright. That's none of your business. Bye. Alright, so. Aliyah. Look how long mi call yuh fi come do mi head. No man. Mi a wonder if yuh feel seh a supm mi deh a beg yuh. Girl, right now mi deh pon another mission. Oh, yuh belly hurt yuh? See yuh time and month look like. And yuh nuh white. No, girl. Mi pregnant. Yuh what? Pregnant. Fi who? What's that? Fi who? Weh mi by fi who? A one man mi have, weh mi by fi who? Den true mi see yuh tip out a yuh mother da day like yuh deh a go lick off a man head. Mi nuh feel seh yuh and di man lef. Yuh know seh a diss, a diss mi. I don't know this thing, man, but a diss, a diss mi, yuh know. 'Cause if yuh ask mi bout fi who, a diss, a diss mi, yuh know. No, other day mi and yuh deh a talk, right? Yuh a do mi head. Di way how yuh step off, yuh not even get fi finish mi head. Mi think a up deh yuh go lick down di man, I might as well kill him too. Well, your head cyaan bother do today. Mi nuh want yuh inna mi head fi yuh breed. Mi nuh want yuh pick off a lef pon it. Right now, mi tired, girl. Right now, mi overwhelmed. Oh God, mi just, so how yuh know, girl, look pon mi. I get overwhelmed. But anyways, to how mi all feel, girl, all excited and everything. Mi go apologize to Marika. Yuh go apologize to Marika? So, baby, mek yuh do dat. Yeah. So a seh yuh did well waan breed, man? Yuh think a mi mek yuh cyaan breed? No, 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 no. Yuh think a mi mek yuh tek man like a dog and cyaan breed? Nuh bodda go deh so. Do not go there. Yuh think a mi mek yuh tek man like dog and cyaan breed? Yuh ever see mi wid a man? I don't waan see. And mi nuh care. Exactly. So how yuh know mi a tek man? Stop worry bout my life, girl. Right now, look at this. Look here. Come like yuh all a grow already. Don't yuh see it? Thank you. Thank you. Wah yuh come over here for? No, look here, look here. Wah yuh come here for? Look here, nuh touch mi belly though, yuh know, 'cause mi nuh waan touch it. Sometime unu hand a cross it, so nuh bodda touch mi belly. Look pon it. Mi nuh waan see it neither. This look like a 1 month, no. This look like it soon reach 2 month though. Anyways, mi friend, later. So, mi ask yuh a question. Now, when yuh find out seh yuh pregnant? Other day. So how yuh reach 2 month already? Girl, if mi go do di ultrasound right now, mi know seh mi soon reach 2 month and I know. 'Cause yuh see when mi do di test, di line dem bright, bright, bright. Dat mean seh di belly old, di belly a get older and older. Wah yuh a talk bout? And how yuh man feel bout this? Happy. How him fi feel? Mi nuh know some man now, yuh know. A him first pickney. Oh. And a my first pickney though. So how him fi feel? Yuh nuh know some man tan. Yuh must waan mi lick him inna him face. Good afraid, afraid a yuh deh now, yuh know. No, man. A good afraid. Yuh nuh have no laptop up yuh can lend mi? No. This a one nah work properly, man. A matter of fact, mi have, mi man have two a dem. I woulda lend yuh one, but mi nah bodda lend yuh none. Mi nuh waan yuh cross his laptop. No, girl, nuh do dat. A mi man laptop. Excuse, go on. And if him laptop, if him laptop a crosses, dat mean seh him a crosses, so yuh a violate mi man. Don't do it. Anyways, mi friend, later. Dat man deh a crosses from di day yuh meet him. No, yuh a breed. Yo, Benji. Bomboclaat, wah gwaan, man? Mi deh yah, man, but yuh know seh still is a one ting mi waan yuh deal wid fi mi. Yeah, man, mi waan yuh deal wid dat ting fi mi. Memba seh yuh owe mi a favor, yuh know. It's not like seh a extort mi a extort yuh, yuh know, but it's just a favor yuh owe mi. Favor yuh owe mi. Yeah, man, yuh know seh, yuh know Public? Yeah, Rasta Public. Yuh nuh know seh man threaten mi woman, and mi a seh threaten mi woman. Him look up her status and ting and gwaan like seh him waan come run in. Yeah, man. Yeah. A wah day man threaten her and ting and a gwaan like seh him waan come run in. Yeah, so just do weh yuh a do. Just go and match up weh yuh a match up and ting. But just memba seh yuh owe mi a favor. It's not extort mi a extort yuh or nothing, but done know yuh owe mi a favor. Nuh seh a word, man. Just do weh yuh a do. Just wrap up weh yuh a wrap up and alright, mi sister, yuh know mi love yuh already. Tomorrow mi come check yuh, man. Alright, tek care, yuh hear? Alright, love yuh. Alright, sis. Wah yuh sister talk bout? Nothing. Dem a tell mi seh a long time from mi lef dem, mi nuh come check fi dem, so a it mi a do. Yeah, tell mi seh mi a come link him tomorrow and look more. Pinky come here today, and when she come, she come apologize to mi. Yeah, 'cause remember mi tell yuh seh she come here fi fight mi fi her man. Yuh never remember though. Mi memba, man. But mi nuh know seh a dat yuh did a talk bout. Maybe a one different something. So she come over come Anyway, she come and she come, when she come, mi run inna her house. Yuh think him come fi beat yuh again? Yeah. Oh. So mi run inna her house now. She seh, "No, man, a nuh nothing like dat mi come bout." When mi go back out deh now, she a seh, she a apologize fi way how she behave other day and she sorry and so, and guess wah again? Guess wah now? Big news. Him give yuh money? Give mi money? Yeah. Why shoulda waan give mi money? No, no. Alright. She pregnant. Yeah. She pregnant. Good news. Yeah, good news. Who she pregnant for? Her man. Oh, so wah mek yuh so happy? And she pregnant and a yuh pregnant? So mi happy. Hello, yuh see when yuh happy fi other people, good things come your way. By the way, talking bout good things come fi we and this and that. Yuh nuh think seh a time fi we have fi likkle family now and something, yuh know? Mama, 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 listen, listen to mi. Listen to mi, mi nuh ready fi none a dat right now. Yuh understand? Because when yuh a talk bout pickney, yuh a talk bout mi haffi go give yuh all a my life savings. Pickney mean money, yuh know. Pickney bring money, yuh know. Yuh haffi go mind pickney. Mi nuh ready fi no pickney yet. So, a 5 years we deh fa. 5 good years. And yuh a tell mi seh yuh nuh ready fi no pickney, then a when yuh go ready fi pickney? When mi ready fi it, mi ready fi it. But yuh know mi nuh ready fi no pickney. Yuh a talk bout mi haffi go give all a my life savings. Dat a go go to di pickney. This nuh safe. Mi might suffer. Dat mean seh we nuh Pickney cost money, yuh know. Bob, wah yuh a tell mi seh? Eh? What idea then? Dat mean seh we relationship nuh seal or nothing then. It seal, but watch out now. But if it seal, we don't want pickney. Listen now, a pickney is not a handbag weh yuh can just tek up and carry round di whole place. It's not. Pickney come with responsibilities, everything. Yuh understand? A nuh like something yuh can just tek up and walk up and down wid it so. Pickney. Bredda, mi nuh ready fi no pickney charge. Mi nuh know yuh come yah so come talk bout pickney, youth. Wah happen to yuh, bredda, right now yuh talking about pickney just mess up mi whole mood. Yuh know mi deh yah so have a nice mood. And yuh come yah so wid di pickney, pickney argument, man. Mek dem have pickney if dem want pickney. Mi nuh ready fi none yet. Mi ready fi pickney, mi ready fi pickney, man. So why yuh a gwaan so aggressive for? Mi just a talk to yuh and a tell yuh seh mi ready. If mi never ready, mi woulda come to yuh. Mi nuh ready though. Mi nuh ready. So that's a whole different lot of statement. Yuh ready, but I don't ready. Yuh come and seh, come and seh, pickney, pickney, pickney. Wah happen to yuh, man? This minute we good, di next minute we deh. It come like we a bus, we a go from Mobay to Kingston. Listen, yuh see, as yuh see, like how yuh want it, yuh go and go have it yuhself. Mi nuh really necessary. How mi fi have one pickney by myself? Yuh figure it out. Figure it out. Mi nuh understand it. And a 5 year we deh fa. Pinky, weh yuh deh? Weh yuh deh, Pinky? Weh yuh deh? Yuh gone do yuh hair again? No, man, so how much time a week yuh plan fi do yuh hair because a dis pregnancy ting yah? No, mi nuh have no money fi buy no shrimp and no, no right now. When wi go down so wi see what kinda money wi have, wi haffi balance di money. Girl, yuh a listen to weh mi a seh to yuh? Mi just go a barber go shape up piece a mi head side and dat's it, and di man waan charge mi $1,500. Fi wah? Cause everything raise. And now yuh a do yuh hair twice inna one week? No, no, babe, yuh haffi calm down. Yuh haffi calm dat down. Dat cyaan work out. Yuh know, financially, wi a go, remember seh a fi baby, yuh know, a nuh fi yuh. So wi haffi save fi di money fi di baby when di baby come. So mi nuh understand why yuh a mek it sound like seh. No, mi nuh seh yuh nuh fi look good, yuh know, but yuh haffi understand weh mi a talk bout. Babe, weh yuh deh? Weh yuh seh yuh a fah? Alright, mi meet yuh down pon di road den if a so be di case. Yeah, down pon di lane deh so. Yeah, yuh bag deh, man. Why yuh mek life just complicated wid one likkle conversation wi nuh suppose to have fi 2 minutes? So a so yuh go stress mi out through di pregnancy yah? Eh? Man, mek yuh haffi go pick one different father, yuh know, cause mi cyaan bother dis yah, yuh know, bossy. Wah? Mi seh mi nuh have no extra money now. Mi suppose to get some money because mi went deal wid some business yesterday wid $30,000 weh mi have. Yes, di business, yes, some other business fi put towards di pregnancy plan, yeah. So just hold on a likkle bit and wait. A simple something fi, alright, mi meet yuh down deh, meet yuh down deh. Jesus Christ, man. Why she deh pon di phone wid mi so long? Di girl dem, man. Oh, still deh, boss? Yeah, wah? Yeah, bredda, wah a gwaan? Long time nuh see yuh. Dat good, man. So wah a gwaan? Mi nuh deh. A wait fi mi girlfriend forward. A wah? Bredda, mi and yuh a bredrin, yuh know, so mi nuh understand why yuh pon mi so. Wah yuh mean seh wah bredrin? Mi and yuh nuh bredrin, bredda. Yuh violate mi woman's charge. Violate which woman? Weh yuh talk bout? Yuh know seh a mi and America deh. A yuh and America deh, bredda? Stop gwaan so, man, and stop gwaan like yuh nuh know seh a mi and America deh. Yuh come a come talk bout like seh, like yuh nuh know. Bredda, if mi know dat, bro, mi nuh do dat. There's a bro code. Yuh haffi know dat bro code deh. Yuh violate her. Mi never know seh a fi yuh woman, bro. No. A yuh know seh mi see yuh pon her status one one and yuh must see her pon, yeah, but mi never know. Mi think a yuh bredda, bro. See, a dis yuh a try dis off a mi, yuh know, yuh a try tell mi seh mi a bredda. Wah yuh mean seh mi bredda? No, a reason, mi a reason wid yuh, yuh know. No, a dis yuh a try diss mi, yuh know. Wah yuh mean diss yuh? Dis yuh a try diss mi. Bredda, don't mek it think sound so, wi a come from far. Wah a gwaan, General? Gwaan, no, man, see two big man a reason. Yuh know wah I mean? Come out a rain and man a get, yuh know, sick. Yuh see all dem sitting deh, mi protect youth dem inna di place, yuh know. But hear mi a seh, so yuh a try to protect my woman? Mi nah protect yuh woman, bredda. Mi never know seh yuh woman, dat mi a try fi explain to yuh. Mi know seh yuh woman, mi nuh do dat. So wah yuh a seh? Mi a violate yuh? Yuh a violate mi. Right now, yuh sound like a yuh a violate mi right now. Oh, mi son, mi not waan hear nothing from yuh. Wah yuh mean seh? Mi not waan hear nothing from yuh. So dis yuh a tek it, bro? Mi nuh waan hear nothing from yuh. Over something weh mi nuh guilty, a guilty. Watch man a shake up. Ease up off a mi now. Yuh come close to mi. Nuh come close to mi, bredda. Mi nuh chat wid yuh, though. Yuh violate mi woman. If yuh violate mi woman, yuh violate mi. Bro, mi a tell yuh dis. A nuh nothing like wah yuh a put it as. A see, alright, everything good, everything good. Big up yuhself, watch yuhself, yuh know. It's a must joke ting to beef ball. Wah fi mi woman deh, man? Wah gwaan, my youth? Mi nuh tell yuh fi do dat ting fi mi, man, and mi still see di man bout di place a gwaan like him waan run in pon my place. Listen mi nuh, man. Listen mi nuh, man. Mi deh pon di ball, bredda. Ball still a play, bredda. Seen? But mi nuh score big time yet. Yuh understand? Yeah. Just have likkle faith inna mi, nuh, man. What do you, yuh nuh memba mi name? Memba weh yuh name, man, but a true mi seh deal wid da ting and yuh nuh deal wid it, and mi come, mi still a see di nigga and mi a seh. Yuh haffi give it likkle time. Memba, yuh know, yuh cyaan drink di soup when it hot, yuh know. Yuh haffi wait till it cool. Dat a true still, dat a true. And yuh know seh we, so, come on, man. Mi never let yuh down yet, yuh know. Mi know yuh ting go, man. Mi know yuh ting go, man. Memba seh, yuh know, di youth weh live round a Westland Mountain deh. Yeah. Weh dem tell mi bout. Di same mission deh. Yeah, di same nigga deh. Memba seh it tek likkle time to and look how it work out. And what do yuh, man? Just give mi likkle time pon it, nuh, man. How long? How long? Yuh what? Mi cyaan really give a definite time, 'cause yuh see dem ting yah now, mi haffi see when, yuh see when mi see di green light. Yeah. Yeah, den mi can come to room. Di jackpot, yuh get mi a seh? Oh, but don't worry yuhself, bredda man. A early out still. Alright, don't let mi down, yuh know. Eh? Don't let mi down, yuh know. Mi nah let yuh down, mi general, man. Alright. Bless up. Alright, my brother. Bless up. Cool, man. Alright. Alright. Alright, my general. Belly feel like belly a hot mi. Eh? Belly. Let mi see belly hot. What happen to yuh? Yuh look nice too, mi girl. Thanks. So much yuh spend fi dat one now? 8,000. Jesus Christ, man. Yuh spend $7,000 2 days ago fi do yuh pink hair. I know yuh spend. Yuh feel seh this is wise? Eh? When baby come, money done. Anyways. I tell a star. Yuh ready? Yuh can worry bout dat. Anyways, yuh know wah worry mi right now? Di house weh wi get up a country. Mi nuh bother waan go deh so. Wah yuh mean yuh nuh bother waan go deh so? And this wi talk bout and wi secure bout. That's why even maybe gone do yuh hair. And all dem something deh. Listen to mi. Listen to mi. Yuh see di country life a nuh fi mi. Yuh see di shit inna pit and dem deh something deh is not my lifestyle. Babe, yuh know seh up a country things kinda slow and wi a try build it up deh so. So wah yuh a talk bout? Yuh see di outside bathroom? Yeah. Mi cyaan tek dem deh something deh. Dem deh something deh cyaan healthy fi mi and di baby. Wah mean outside bathroom? So yuh never know dat already from wi sidung up so and talk? Yuh get confused or something? Di baby, di baby mek mi emotional, so it mek mi never think of dat. Alright. When wi up deh so. So wah wi go do then? Wah yuh plan fi do then? Go back up so? Up a rent house? Better wi look somewhere different. But when dat a problem, mi nuh waan go look somewhere and go spend rent pon money when yuh claim seh yuh pregnant. So wah yuh waan mi fi do? Wah yuh mean wah mi waan fi do? Use di outside bathroom. Yeah. Dat nuh good fi mi and di baby. Wah yuh a talk bout? But remember seh wi have drum out a door and wi have, yuh know, di bucket dem inna di house. So, a same procedure, it's just manual. Eh? So wah yuh a go do? Lift up every minute, lift up every minute. Yeah, lift up every minute. Dip up every minute, dip up every minute. Yeah, if a so be di case. Listen, remember seh a fi di baby yuh a do dis now. Di baby weh yuh claim seh yuh have right now, mi nuh sure yet. 'Cause still, every time mi tell yuh seh come go a doctor, yuh nuh waan go a doctor, but yuh have time fi do yuh hair. A dat mi a talk bout. So, once again, yuh sure seh, sorry fi mek yuh hold di box so long. Yuh sure seh yuh have dat test deh? Or dat test deh, weh yuh went deh when yuh do dat test deh? Where were you? Up a mi yard. So how yuh never show mi? Mi hide it. Long story short, yuh know who mi see pon di road a while ago? Eh? Dirty Bob. Bob seh mi a look him woman. Can yuh imagine dat? Di same woman weh yuh go kick dung him door. Hmm? Yeah. Mi never know seh a him and Bob deh. Why Bob couldn't just give yuh one big stone? Wah yuh mean big stone? Why Bob couldn't give yuh one big stone? Yuh a gwaan like yuh never look him man woman. Mi seh, mi nah look di man woman. Mi and she were inna things before, and that's it. There's nothing more to it. It's not like seh mi want her. Yuh understand mi a seh? A she want mi, mi nuh want her. Or she nuh want yuh. Mi nuh want her. So yuh nah look back fi her way? No, no, no. Yuh haffi understand seh when mi man seh no. Oh, so she did want yuh? Yeah, of course. And yuh never tell mi dat. No, dat a long time before mi. Babe, wah mek yuh a try fi twist up everything? Why are you twisting everything? A nuh baby a mek mi twist nothing, yuh know. A wah happen then? Mi a go back inna mi memory box. When yuh tell mi seh she nah look yuh and yuh nah look her. Alright, here we go. Come go do di test. Come on, come on, 'cause dat conversation nah go end well. 'Cause mi understand weh yuh a go wid it, 'cause yuh nah think straight. Mi a go heng yuh, yuh know. Yuh nah heng yuh ice cream? Yeah. Come here. How a dis? Deh yah. A good? Mm-hmm. A weh now go? Yuh nuh see yuh friend? No, man, just come. Yuh nuh see yuh friend? Come, man. Pinky, alright, man. Later. So mek yuh get attitude so. Hmm? Bob. Hmm? Wah happen? What? Mi nuh like how wi distant from each other nowadays. Wah yuh mean? Like, mi deh hear yuh deh pon yuh phone. Wi nuh used to play like how wi used to play, laugh and talk and dem something deh. Each time wi deh, yuh deh pon yuh phone, mi deh one side. Mi nuh like dat. Mi nuh tell yuh bout dem something deh. Which something? Mi understand, mi understand all a weh yuh a seh, yuh know. Mi understand weh yuh a seh, yes. But right now, tired, yuh see mi? And yuh know seh come to think about it, mi see fi yuh so-called dutty man down deh pon di road since day. Eh, di same man deh. Yeah, mi see him. Mi see him and him woman today. Yuh see him? Yeah. Weh yuh tan from and see him? Pon di road. So weh yuh see him fah? Weh yuh mean mi see him fah? Mi nuh have two eyes? See him or nuh see him. Yuh mean yuh seh my eyes total shut, see him and don't see him? So how yuh see him and tell mi seh yuh see him? So wah wrong? Mi nuh see him. A glimpse mi glimpse him. Seeing and glimpsing is two different something. Well, a glimpse mi glimpse him wid one a mi eyes so. Oh, one a yuh eyes so. Mi feel like I just, mi feel like yuh and dem man deh similar things. Memba yuh seh yuh and him back then, when yuh used to diss something. Wi never do dat yet. No, mi nuh seh yuh do dat. Yuh seh when yuh used to diss. Wah dat mean? Diss. It mean diss. Wi never do diss. Wi never do dat. Him always a protect mi and Yuh expect somebody? No, mi nuh expect nobody. Yuh mean yuh expect nobody? So weh? A because yuh a di man out deh too, yuh know. Which man? Yo, mi nuh know dem ting deh, yuh know, my girl. And that's how Go and go pull di door. Go and go pull di door. Jesus Christ. See if I see. Mek mi see a man come to yuh door. A Tia, a Alia. Oh. Acha, mi a knock back di door. Come. Wah gwaan? Nuh-uh. Weh free? Night, man, night. Mi good, good bredda. Yeah, man. Yeah, man. Unu gwaan talk, unu talk. Mi a go a kitchen. So as mi come, yuh waan run weh? No, man. No, man. A woman ting unu a talk. Mi a go a kitchen go mek sandwich. She, mek she gi yuh. She have di money, man. Mek she gi yuh. She have it. Yuh too lie. Yuh too lie, man. Mi gi her di money, man. Mek she gi yuh. Him nuh gi mi no money. Yuh know seh fi seh yuh a mi likkle bredda, yuh mean and nuh know time so. Oh God. Yeah, look how yuh better one. Now weh yuh come from, look dress up so nice. Let mi go look people man and come back. Yes, yuh go do. Look people man, wah happen? Alia go look people man. A post, a post it pan. Yuh nah learn, nuh true? Jesus Christ. Anyway, mi nuh come over here fi argue wid yuh today, yuh know. Mi come over here fi seh, mi see yuh post now sitten pon yuh status bout fi yuh friend deh. Who dat? Pinky, di one weh pregnant. Mm-hmm. She. And wah kinda ting dem deh yuh post bout di girl? Wah mi post bout her? Mi just tek one likkle video a him and him man, and mi a seh everything dat, and everything dat glitter is gold. So wah dat supposed to mean? Nuh mean nothing. Just post it and seh dat. No, mi nuh. Remember seh yuh and di youth used to inna one likkle dealings one long time, yuh know. Stop seh mi and di man did inna dealings. He just always did a protect mi. Protect yuh? Yuh look like mi born behind cow. Look like mi a idiot, but just a protect mi. Him just a protect mi. Marika, stop post dem things. Suppose Pinky did see it now. Mi nuh care bout Pinky. Yuh a gwaan like seh mi nuh care. A my status. Mi post weh mi waan post pon mi status. Yuh understand? Why? It seems like yuh dumb, yuh know, 'cause yuh nuh know who Pinky be. So? Look, Pinky head wid chip. Meanwhile Pinky over deh a do mi head and a mad gyal. Meanwhile, see him yah. When him hear same thing, seh, "Gwaan. See, look all pon yuh head, it even do good." If a did Pinky do yuh head, yuh woulda do better than that. I don't care weh yuh waan seh. And di person weh do mi hair, do mi hair good. Listen mi. Anyway. Yuh a mi bredda woman. And mi a protect yuh. Protect mi from what? It come like yuh nuh hear mi a seh, Pinky might come over yah come lick out, lick sense inna yuh. A chat yuh a chat. Pinky cyaan come do nothing. And by di way, mi not even sure if di pickney inna her belly a fi di man. Bwoy, yuh see, a jealous, a jealous, yuh know. A so mi know seh yuh and di man inna things, yuh know. And yuh see, if it nuh go so, it near fi go so. Yuh cyaan tell mi nothing. Jealous. 'Cause mi a hear one likkle something, something pon road, yuh know. And yuh see, if it go so, mi tell yuh, head and powder house, yuh know, 'cause if mi bredda nuh beat woman, him a go start lick inna yuh raatid. Dat mi a tell yuh. 'Cause yuh see anger issue weh inna him already? Gwaan. Gwaan. Him might senile inna pon yuh. Gwaan. Yeah, yuh bredda can go one side. And mi and di man nuh inna no dealings. Mi just waan have one pickney fi miself. And yuh bredda a come tell mi bout seh him nuh ready fi have pickney. Oh, so true yuh waan have pickney fi yuhself, yuh a walk and a talk seh Pinky pickney inna him belly nuh fi man. Mi? How yuh just seh look while? Mi tell yuh, mi nuh tell nobody else. Oh, mi go know dat. I hope by later mi nuh see him. Woi, pickney inna Pinky belly a nuh fi him man. If mi waan post it pon mi status, mi post it. Dat is my business. No, post it. Post it. By di way, weh yuh a do over yah? Come go a yuh yard. Let mi tell yuh something, a nuh fi yuh yard, mi deh a mi bredda yard, so yuh cyaan put mi out a dis. Yuh can give yuh bredda wife. It nuh matter. Can yuh give yuh bredda wife? Mi cyaan give mi bredda whole heap a woman, though a true mi respect yuh. Gwaan, gwaan. And a fool, mi bredda fool him look like. Gwaan. 'Cause mi nuh know him a siddung wid dis a Humpy Dumpy a do. And mi nuh know mi a siddung wid yuh bredda weh fool fool like a wah. 'Cause yuh a idiot, him a nuh like yuh style. And yuh a idiot. That's why yuh cyaan have no man fi yuhself. No, baby love, people man nice and comfortable. I don't want no man fi myself. That's di way yuh can go. Yuh cyaan keep a man, so yuh haffi deh tek people man. Yes. Come out a mi house. Gwaan, gwaan. Nuh touch mi now. Nuh touch mi. Come out. Mi nuh want yuh over yah. Gwaan. Watch mi and yuh. Because like mi and yuh bredda deh, yuh not even can keep one man fi 1 month. A go run him belly. Remember mi tell yuh dat. Come, yuh have a different man. Come on. Yuhself. Bad mind a bad mind a bredda. Di cash a come in, a done business. So who nuh have cash? Yuh over yah siddung mi bredda and broke. Mi nuh broke, mi love, because mi pay fi mi nails and mi hair. Yuh siddung over yah and broke. If a yuh bredda, mi woulda go a bush go nyam grass. That's why him nah give yuh no money, 'cause yuh worthless. Weh? A go tell mi bredda fi give yuh bun. Go a gyal. Remember seh a grind, yuh haffi grind fi yuh money, so yuh cyaan. Nuh worry yuhself, it good, it good, it good. Yeah, yeah, yeah. A true it good, that's why yuh bredda still have mi. It good, it good, it good. Nuh worry yuhself. Leeches, go. A go tell mi bredda fi give yuh bun. Watch. I want him bun yuh. Bright and face, di bun fi bun. Yuh never hear dat? Alright, yuh a gwaan now. Certain things mi cyaan deal wid right now. See? Yes. Give mi one second, please. Yeah, man, because one bredda name Bob now, him a come link mi up and a act like seh, him a mek it seem like seh mi and him inna problem. Yeah, and mi nuh like vibes like dat. Mi a tell yuh. Alright, yo, mi shout yuh back and ting, yeah? Yeah, man, 'cause mi under a likkle surveillance camera right now. Yeah, alright. Yes, yeah, gwaan. Sorry fi how mi a gi yuh bare problem inna yuh life. Yuh see, what yuh need fi understand is dat wi a go through one phase. Yuh claim seh yuh pregnant, right? And mi need fi find out fi miself fi feel comfortable. But yuh haffi know seh, bwoy, wi haffi run dis together if wi a go do it together. Nuff man done a run lef yuh long time, yuh know. 'Cause yuh nuh understand yuhself right now, yuh a come blame mi pon dis. Watch it. Yeah, mi nuh know wah a gwaan. Yuh claim seh. A just bare claim yuh a claim. Yuh understand mi a seh to yuh? So wah wi plan fi do? Wi plan fi stay up yah so now? 'Cause mi nah go back down a country, yuh know. Alright, wi a go stay here so. Yuh a stay so? Mm-hmm. And yuh a go get it test. Alright, cool. And wi get it test and wi sort it out. Mm-hmm. Just mek sure seh mi nuh like foolishness going forward, moving forward. Back and forth thing, it nuh worth it. Hmm? But dis a di last time yuh a do yuh hair. Di next time yuh do yuh hair, a some big plait a go inna it. 'Cause yuh nah go nowhere pon no road. Yuh understand mi a seh? Stop shake. Mi a talk to yuh. Yuh hear mi seh to yuh? Memba seh mi a hot gyal, yuh know. Yuh a hot gyal. So mi cyaan promise about no big plait. Yo, yuh a hot gyal out a road, but dis is a different part. A big plait time, so just mek up yuh mind. Di money deh, every time when yuh fi do yuh hair, put inna one pan, and yuh see how fast di money grow. Yuh understand mi a seh? When last yuh do one hair? A be a few hair yuh a do. Dat mek sense? And yuh a hairdresser. When yuh want hotter than di people who a come spend wid yuh. And dem cyaan even spend wid yuh because yuh nuh have no time fi dem. Dat nuh add up. Why yuh look so wet like dat so? Hmm? When yuh go a pipe, man, stop turn on di pipe force pon yuh face. How is dat coming? Hello. Good night. Wah gwaan? Yuh can gi mi a second? Mi waan talk to a friend. Yeah, man, tek a hour, man. A hour? Mm. Alright. Oh, mi forgot seh yuh impregnated. Mm-hmm. So, mi go over Marika yard. 'Cause mi see Marika post up yuh pon her status wid yuh man. What? It's not everything you glitter is gold. Gi mi cigarette. Wait nuh, wait nuh, wait nuh. Hold on, gi mi cigarette. Mi nuh bother feel like mi a choke. Gi mi lighter. It nuh done deh so. And then a come Gi mi di lighter. Mm-hmm. Gwaan now. Di pickney done deh so, a nuh fi yuh man. Wah yuh seh? She seh pickney inna yuh belly a nuh fi yuh man. And mi deh talk to di girl and tell di girl seh him nuh fi post dem something deh. Di girl a seh him nuh business wid yuh. Yuh lucky. Yuh cyaan do him nothing. One bag a, one bag a, mi haffi chase di girl down deh. Mi respect dat. But yuh nuh tell di girl seh mi head nuh Yuh think a likkle bit a, mi tell him seh yuh conk out, but it come like it nah click inna him head. No, man. Seh Marika just come like a dem big old billy. Yuh know dem billy bat deh? 'Cause mi deh tell di girl seh yuh sick inna yuh head. Di girl seh, "Mi nuh care. Mi nuh dis, mi nuh dat, mi nuh dat." So mi ask him wah him mean by seh a nuh everything glitter gold. Seh dis time di pickney inna yuh belly a nuh fi yuh man. Hey. A dat was her reply. So she waan see sick tonight. She waan see sick tonight. Memba yuh pregnant. Memba yuh pregnant. Just remember dat. Alright, it's alright. Later, yeah? So yuh a gwaan so? Mi a go in. Yuh a go in? Mm-hmm. So gi mi back mi lighter now, mi know yuh thief long time now. Alright, later, yeah? Alright. Gwaan. Gwaan now, mi Mi nuh like how yuh a behave, yuh know. Wah, mi a go in to mi man. No, man, yuh gone inna mad zone now. Call when yuh mad, yuh gwaan so. Mi a go in to mi man. Gwaan now, mi a see yuh through. Gwaan. Mek sure, yuh know. Mm-hmm. Alright, tek care. So di girl a really nuh know mi, yuh know. Mi friend! Mi friend! Wah gwaan? Mi deh yah. Yuh good? Yeah, mi alright. So, wah yuh a do down yah inna night? Mi just deh yah a gwaan easy. Mi see yuh and yuh man today, a weh did a go? Yuh know seh wi go buy ice cream and ting though. Oh, that's so nice. Mm-hmm. So wah yuh a smoke? Girl, nuh worry bout dat. 'Cause right now, if mi never a smoke, a jail mi deh. Why yuh woulda deh a jail? Mm. Hold yuhself, man. Yuh need fi stop wid smoking. And mi cyaan tek yuh scent a smoke inna mi house. So, yuh out it out or something. Oh, God. No out di cigarette, man. Like, seriously? See out deh. Pinky, weh yuh come over here for? Yuh know mi come over here for. Weh yuh come over here for? Yuh know seh yuh a joke wid mi badness. A status mek yuh come over here, Pinky? Hey! Pinky? Yuh a joke wid mi badness, yuh know. What kind of badness? Seh, a nuh everything glitter a gold. Weh yuh a try? Weh yuh a do? Weh dat mean? Pinky, go on. Mi a talk to yuh and mi a ask yuh seh, weh yuh mean by a nuh everything glitter a gold? Yuh ready fi mi open di door? Weh yuh mean by dat? So yuh tek off yuh slippers. Girl, relax. Remember seh yuh pregnant. Right now, mi nuh even business bout pickney inna belly, cause unu have it fi chat seh di pickney a nuh fi him already. Duh. Remember seh him did gone a foreign. So mi a go ask yuh last time. Why yuh post mi pon yuh status? Cause mi nuh have a problem if yuh post mi, nuh. Cause dead dog dat. But why yuh post mi? Pinky, go on. Girl, why yuh post mi? Mi nuh inna it tonight. Please. So weh yuh mean by nuh inna it? Why yuh post mi? Go on home, go on home. Why yuh post mi? Go on home now. Why yuh post mi? Eh? Wah mek yuh post mi? Hmm? Wah mek yuh post mi? Yuh want mi man? Yuh want mi man? Yuh want mi man? Hmm? Yuh want mi man? Yuh want mi man? Mi? Yeah. A mi and her go a ground? Now, tek her up off a dirty ground now. That's strange. Tek yuh, tek yuh one, girl. Mi? Yes. Babes, yuh kill girl, man. Look at the man, babes. Yuh just call mi babes. Eh? I'm not trying to. Yuh know how long yuh nuh call mi babes? Well, that's how it go. Eh? Kill the people dem. Mi? Jesus Christ, that's why mi did waan ting gone yard, yuh know. Weh yuh do? And yuh cause this, yuh know. Weh yuh do? Mi post pon mi status. Yuh post pon yuh status? Mi post pon mi status, she and her man seh everything glitter gold. So weh mi a go do now? Yuh a go call her man, yuh know. Call her man fi come fi her. But mi nuh have him. Find him number. My girl, stop di crying and tek up di girl now. Oh, mi gonna tek her. My girl, call di girl man and can tek him up out a mi bed. Man, nuh fix nuh business. Yuh subscribe yet?